America nih a pemmi paohpaoh hi mah phun li ah hin kan dong an ti. Mah phun li ah hin kan dong i pakhatnak tlau timi cu lam sin kan ruah. Kan chim ko nan ruah. Hika hin hi suinu. Thang lo rua in. No lai holh nan duh ma? Zia. Zia nan duh lo. Ha? Mipem pawl vialte hi Laiholh in an holh ti lo. Anmah holh in an holh ti lo. A ruang cu Thank you. Ma cu kan celh la maw? Kan celh lo ding zeidah kan tuah hau? Hi talei cu nan fel, hi talei nan fel lo ṭha tein chim u, zeidah kan tuah hau? Kan celh la maw? Kan celh lo cu zeidah kan tuah hau? America nih a tam cem i a dongmi cu mi hi phoih hi an si i no lai holh. Zei si rih? Lai ho kom an ngei kho ti lo, an duh lo Lai he kom kha. Mah di khawh cun No culture. Nunphung Lai nunphung pakhat hmanh thei ti lo. Sak lo maw? Le annih cu zeitin dah an auh hna ti ahcun melting pot tiah an auh hna i tunai i ka chim cang bantuk khan Laimi kan si ti zong um ti lo. Cun nu le pa zong nih khoika an um ti an thei ti hna lo. Si maw? Anmah zong nih an ram tlawn an huam ti lo. An vak le khoika um zong thei ti lo kha American ram ah hin. Kawlram khi zei khin nan thei bal maw? Vuleipi van cimmi minung vialte an pil dihmi khi kha bantuk khan an tlau thai ee an ti. Zeidah an thiam ti lo? Lai hawikom an ngei ti lo. Lai nunphung zeihmanh an rel ti lo. Melting pot timi cu zei he dah ai lawh kan ti cun pawngmuk coffee chung i van chiah he khan ai lo ee. A pawngmuk kha tlau dih cang la coffee pi lawng langmi he khan ai lo ee kan timi kha si. Nan siang hna maw? Nan sian lo ruangah zeidah nan tuah? Holh chimhnak nan tuah. Mah ka zawn i a piahtana ve mi pakhat cu mipem ṭhing vialte hi an holh cu kaa khat hnih cu an thiam ko nain Pathian bia he Lai holh an thei kho ti lo. Mah tikah atu hruaitu pawl nih kan ruah hruaitu kai ti ve ko la phundang ruat hlah u. Hruaitu pawl nih kan ruahmi cu Pathian bia te tu hi cu an theih bikmi holh i an theih hi ṭha ko lo maw ti kan ruat. Nan cohlang kho la maw mu cu? Asinain Lai holh cu chimh peng ding cu kan rian si. Korea pawl kum zareng lo an um le Sunday school khan dih in Lai mah Korea holh cawn an chiah peng ve ko hna. Amah belte cu amah le mah nih chawnh ding cu Mirang holh bak an i chawn ko. Zei holh nan i chawnh? Ka nau le pali kha Lai holh in teh hika pahnih teh zei holh nan i chawnh? Lai holh. Sunday school sia siam ah ummi nan um maw? Nan si dih te. Sunday school class ah zei holh dah nan hman? Ha? Nan cawhmi kha nu le pa an thin hang maw? Hang maw? Zia han lo. Pathian bia an theih khawhnak ding si ahcun Pathian bia cu an thiam bikmi holh in an theih hau. Tahchunhnak ka fapa hi Israel Pathian cu zan zong zeitik mah ngu bal la hnge bal lomi si timi kha kan ciahter. A zah ko. Lai carel thiam ko. Na a sullam pakhat hmanh thei lo. Ma cucu kan pem man cu kan ton ve bak hau. Makha, makha Lai holh cu kan chimh ve ko hna la nain Mirang holh khan an fian lomi an kan hal ahcun kan lehmi hna cu a poi maw? Ah, pahnih lawng nih poi hlah nan ti le dang vialte nih poi in tinak sung ha maw? Chim duhmi cu mipem i kan piah tana hi tam tuk cu. Hi kan piah tana kan theih lo ahcun zeitindah kan hmailei kan kal lai ti kha kan thei kho ti lo. Cucaah cun hihi hi American mipem hi tam bik nih an tonmi si. A ruang cu atu kanmah Laimi hmanh ah hin khoika dah an um ti theih ti lomi kan tampi cang. Nan zum maw? Khoika hmanh um ti kan thei ti hna lo. A ruang cu mati khan an um. Sina belte in tingkhan sam van cawn tharmi cu Mirang pawl he an i kom in kom hna le nupi zong an ṭhi va zong an ngei le an kaltak ṭhan lengmang hna le kalnak an ngei ti lo. Mah khakha tuan tein rak theih ah rak ṭha tukmi kha rak si. Kan fale kha chimh bak a haumi kha si. Keimah nih ka ti tawnmi hna cu nungak pawl nih hin bia hin ka hal tawn. A lungre theimi zong ka sinah hin ra lengmang. Telephone zong nan ka chawnh, a ṭhek zong an ka ṭhek tawn. Miphun dang pa vat ngah maw an ka ti. Kha van let tuah u. Nu le hna nanmah he biapi bikmi nan si van let tuah u. A ngah te ngah maw ti bia? Ngah ko te. Zei bantuk dah vat cem ding tiah nan ruah American hin? A na fanu nih khin na fapa nih khin ṭhit ding le vat ding siseh law zei bantuk miphun nan nai thim hnga? A si khawh ti lo ah teh atu ah single hi research ka tuah le Laipa tlangval vialte upat deuh hnu phanmi paoh Lainu nih an duh ti hna lo. Nu le zong nih nan duh ti hna lo. Mah hna pawl te hodah an ṭhit hna la? Zeitindah nan tuaktan hna la an piah tana he? Laitlang va tlung hna seh. Nan sual har ding hi ca. Ka far le pawl Laitlang i ra cangmi upa deuh pawl vialte kha lupiu ci tian a ummi hna kha nan duh kho ti hna maw? Phian lun lei dih cu khi. Kha hna pawl kha teh Spanish nu ṭhit nan senh hna maw? Senh ṭhiam hlah. Holland ṭhit ṭhiam la. Aha. A piah ta mi cu kha hna nih khan an duh bak ti hna lo cu. Keimah cu research ka tuah cu PhD ka ngahnak hi single males pawl single a simi tlangval pawl hlan i hawi hlan te Malaysia phan i Guam a phan i rian a rak ṭuanmi pa le zong hi tuhin nupi le nan cah cang hna natein a hlan ahcun single bantukin ramdang ah sau tuk harsatnak tuarmi nan rak si hna cu mu. Makhan ha pawl kha kan ton hna tikah a har cemmi cu hi kai ṭhangmi kan fale siangkaimi nih an duh ti hna lo. An duh ti hna lo le nudang le an um ti hoi lo. Pa le pa um le kan senh hoi hna lo. Zeitin hla kan chiah hna la khan ha pawl hi ka chim tuah u. Ah, zeitin ne? Norway ah kan kuat dih hna la maw? Chim duhmi cu kha bantuk pungsan i a ummi pawl kha kan sinah hin an i teltumnak ding a lam khi Paul nih cun Jesuh nih cun single lawng te an si cu aw midang ca caan kan pe kho deuh an ti le mi sin an um tikah zeitluk dah an har timi khi kan thei ti hna lo. Nan sin zongah inn man pek ding ah khan nan umter hna si lo maw? Thlakhat te an pek lo sual hmanh ah khan thih nan i tim kho aw. Sinain nan daw hna maw? An bo ah nan theihpiak hna maw? A biapi tuk cang. Kan Laimi hi minung tlawm tuk kan si kei cu naite zong ka chim ko kha mi pakhat te lamkam ah a tlu a rilmi hmanh hi thaw ka ngeih chung paoh cu ka chem la le a nun ṭhan nak hnga ding ca ka tuah lai ka ti ka si khawh chung. Mah ah khan kan single pawl vialte suicide tam tuk cang tu hi. Cucu melting pot cun si cang cu hi. an umnak zong theih ti lomi khoika thlan dah an vui ti hmanh an ruak zong theih ti lomi kha kan tam tuk American ah hin. Cun tuzing ah nan van chimmi eidin thim lo thiam lo ruang i ihnak i tlumi kan tam tuk. Naite Chicago bak ah minung pahnih an ra le company nih an fial hna le zinglei ah kan tho lai rian kan ṭuan lai a thaizing kan tlung lai tiah nupi le chawnh dih cang hna. Khi Kansas lei ummi an si. A hawipa nih zingka a va thawh hnawh le va kal le a hawipa cu kha rianṭuan si a ti le rak thi ko. Zei ruang dah kan thih cem? Laitlang ah khan kan derthawm tuk hna le kaan rawl ṭha tuk kan ei le kan celh lo kan pum nih. Nanmah zong rawl thawmi tam tuk ei bak hlah u, barbecue zong tam tuk ei hlah u. Miku vuai lo te hna, Facebook deh te hna pawl zong khi thikainak khan ai sign dih mi si nan theih dih ko cu. La ka chim duhmi cu kha minung vialte kan tonmi si i chim duhmi cu kan thlau cemmi hna atu i Laimi cu kan mino hi cu atu tiang hi cu a zatawk hi cu an um rih si nain a tlau bakmi hi single pawl an si. Single pawl ah hin nu zong pa zong mi hi si kan duh lo si lo maw? Pahnihnak phoih pawl ka van ṭial la. Hme tuk ma? Pahnihnak pawl phoih i America nih a dongmi hna tu i a dongmi hna cu Lai phung kan ti ko la mu. Ma cun Mirang phung zong an kemh chih. Sinain mi cheukhat nih cun mah khakha Mirang phung an kemh chihmi khan duh lo. Nannih zeitin nan ruah? Kemh ma kemh lo? A ruat hrim nan rak ruat bal rua lo ka ti em hi. Mirang phung ṭhami lak, Lai phung ṭha. A ṭha timi zong kha ka hawipa he seikuzin lo rum tuah ka ti cu. Amah tein zeitik hmanh rum kho ding si ti lo le. Seikuzin lo rum ka ti le a rum ciammam le kha na rummi na ngeihmi cu chim ka ti le rangtum pakhat ngei cu khawh cun a vainam pakhat ngei meithal pakhat ngei na pahnih leithuang tu ngei ni chawn pa nak an sifak deuh rih seikuzin hmanh khin kan rum thiam lo khati si tikah zeidah kan duh ve tiah cun kan fale nih hin Lai phung in a ummi phoih kha ka han ka van chim te la an um ve le hi zawn ah hin nu le pa nih nu le nih kan i open maw open lo timi kha ruah hau cang khi nifatin kan tonmi lawng te si cang cu tu ka chimmi hi si ko lo maw nan fale mirang pa he kom nan siang maw siang hlah te ho he hlan kom ni la ha Mirang pawl ṭha men tam tuk te ko. A komh ka ti cu i vat ka ti rih lo cu atu he a komh hmanh a daw nan i har tuk he aw. Hmur bo be bul pi na ummi nan tam tuk rih. Nan fale he mirang he komh nan siang hna maw? Nan siang ko hna te. Miphun dang te huatnak nan ngei ma? Kanmah te an kan huam maw? A kan huat ko rua eh. A kan huami ma kan rem min um kha cu vawlei cung phung si ko si lo maw? Um. A hleice labang cu Indiana hna cu rianṭuan nan fel tuk, nan nung kho tuk, inn le lo ṭha tuk nan ngei hna, biakinn ngan pipi nan sak hna, Mirang nih nan hnahchuah hna cu. Mi hi Hawaii zong kan ton cu Honolulu ah anmah hi zeitin dah an si in ti. No more Chin ti te hna an ṭialmi kha an in huat hna an in hnahchuah hna bia si huat bia si lo. Nanmah Mirang tham cu zei rian nan ṭuan i zarhkhat ah ninga nazi 40 lawng nan ṭuan. Nazi 40 cu ni zeizat? Zeitindah nazi 40 cu ninga si khawh? Ah! Tutan ka ratmi hi cu nan ban hi a ṭha kho tuk. Nazi 40 kong hna pei sin piah ding. Nikhat ah nazi thla um. 24 um si lo maw? 23 zong nan um rih. Leihnin ti hoi. Kha fang nga cio nan ka bat ṭhan. Nikhat ah nazi 24 um le nazi 40 zarh khat in nan ṭuanmi khi ni zeizat ṭuan dah si? Mi khi a tuak hrim khi a tuak zia kan thiam lo cu. Mi khin do pastor pawl hna zi hlen tuah hnga tiah kan timi an um rih cu. Kan nih cu zan ṭim zong nang kan auh cu her ahcun. Zarh khat ah 7 day a week bak in ṭuanmi kan si cu. Kan ṭuan lo bu pin thlantlang kan dir hna le tihin he nitlang kan to cu pahlei nih pastor lawngte Khrihfa upa para le ah hi vialte nutling patling rian ṭuan lo nan dir ko mi cu nan paam tuk bang kan ti cu a leh awk bak kan thei lo. Reverend Sang Cho Uk nih khan kan kan lu bik si le ah ka pa a vei dawh si cu kan nih cu rian dawh kan ṭuan lo bu hin kan hngah peng cu ti. Auh paoh al tli ding kan si cu zeitik paoh ah. Hei chim duhnak cu mah khakha zeidang pi ka chim duhnak si loin zarhkhat ah nazi 40 kan ṭuan. Sinatein a ba tukmi kan lawh pengmi khi zei ruang dah si hnga? Cu lio caan ah kan man theihmi cu hika hmun ah hin phun hnih a dong te dingmi cu Laiphung hi tlawmpal Chin Muta nih kan tuah ra men la, Christmas kan tuah an ra men la, Mirang pawl nih concert an tuah si lan kal ve men la. Nan cohlang kho maw? Nan set hna maw? Nan seihchiah hna lo ahcun zang khuadei na it ti la lo ma kha. Si ko lo maw? Seihchiahnak ding ah tuzing ah zeidah kan i bochan hau ku ti kha? Vancungmi? Oh, kan i bochan hau. Nunphung pahnih ah kan luhter khawh hna ding i atu i kan train hna si ahcun kaa chung an um kho. True culture ah an um la. Natein chim awk ṭha lomi cu Mirang holh a si te la. Atu kan nau le pawl cu hika i an man rat ah khin lungfim cian nan ratpi mi hna lawng te an si. Atu i nan hrinka mi nan fale pawl, nan tu le nih an hrinka mi nan fale pawl khi ngakchia te an si. Khi hna pawl nih cun keimah hmanh dawh an ka zahpi si tluk pastor he. Ka fale hi ka van thlah hna hin ka pa ka ten rak ṭum law khi kan nih mah te kan pakal cu. A cel cel ding khi to si lo cu cel chan. Ka ten ka pa rak ṭum ta an ti. Ah ka ti. Sinatein an hong Mirang holh ka holh le an ka ni peng cu. Keimah hna cu Laimi ah cu Mirang holh thiam bik tiah ai telmi ka si cu aw. Makhi ka holhmi khi an nih chuak cu tan ka pit lo tikah khan ka ti ve mi hna cu atu ahcun Asian le American ai cawh i kanmah bantuk pawl kan holh hi an uar bikmi si cang ka ti hna. Holh a pei lomi hrim fim kho ti lo ka ti hna. Hei chim duhmi cu mah kha cu biaruahnak sawsawh sala. Hi Mirang holh holh ding timi ah hin Lai holh kan chim hna la lo tinak bak si lo. Asinatein Mirang holh an herh caan holhter hi poi fawn lo. Kan holhter ṭung hna lo i a dang kan tuahpiak ṭung hna lo ahcun ngah lo cu aw. Cucaah zeidah ra ṭhan lai ti ahcun hika nan building karlak hika lentecelnak karlak ah hin mino le upa nan i ṭhen te la. Atu te bia nan i ruah cia lo ahcun. Cucaah a herhmi ruahmi cu mino hna zong nih an thiam bik holh in Pathian thangṭhatter i Lai miphun an sinak le Lai nunphung tu an philh lonak ding kha biapi deuh. Nan cohlang kho maw cu? Kan cohlan khawh lo cun Laitlang kir viar ding kan si. A cu lo ah a ngah bak lo cu. Atu ah Spain pa nih cauk a ṭial le The youth are between the hall, the dining hall and the church timi cauk ṭial cu. Spain cun tam tuk cu ka hen illegal hmanh million 12 an um cu. Tu hi Donald Trump nih dawi thluahmah hna le kan nih khua rian ṭhatnak ah i cang. Rian kha tangka i man tlawmte pekmi khan ṭuan kho ti lo le an zaam dih le kan nupi le pawl vialte he vei ah cash money in rian an ṭuan kho dih. Ka chim duh na ca dawi hna. Kha hna pawl hi an tam tuk American ah. Video nan zoh bal maw Without a Spanish in America timi kha? Zoh la lo a dang pawl nan zoh caah si la. Mah kha kha lebang cun Spanish pawl he a loh tamai a hman hna lo si cu America hi nung kho lo timi cauk si cu aw. Le ka hei chim duhmi cu zeidah si ti si ahcun khampa nih ca a ṭialmi ah khan kan mino hna pawl hi ti Cu chun ah zei ruang dah mino kong zong ka chim ti ahcun mino an tam lo nain pa pawl hi cu khawng kan si lai hruaitu nu pawl hi lepi nan si lai tiah kan hlehtu nan si lai. Nu nih kan ṭha nan timi paoh kha tuah dih ding kan si. Nan nih pah mi hi cu nan si pah tinak si la. Ka farnu hi ni bak lo tu nai cu. Mah pa nih cauk a ṭialmi cu kan mino hna hi ti mipem pawl nih America ram ah hi i pumhnak hmun le pin lei rawl einak karlak lam i um ding men khin a ruatmi kan tam tuk ee a ti. Chim duhmi cu zeidah a si ti si ahcun na fanu na fapa kha lunglawm tein Pathian thangṭhat khawh a duh ve nak hnga ding caah a ra laimi Mirang holh hi hau te la. Lai holh kan chim hna la lo tinak si bak lo hi aw. Atu ah program tam tuk kan ngei CYO zong in siseh kanmah Hakha i a meizung siang kan tuahmi kha theimi nan um maw? Nan thei ko lo maw? Khi keimah nih ka tuahpimi hna si. Pathian nih ka ngaithiam seh phorhlawtnak ka timi si lo. Lai miphun sersiamnak ah tangka thla fatin te ting khat kuat he za ti lo. Miṭha sersiam a hau. Mah ah khin minung pahra kan i kom le ting za le ting 20 le ting thup cio kan thawh. Atu ahcun siangngakchia zan 280 le ti kan ngei cang. Building pahnih kan ngei, motor pathum kan ngei, atu building dotkua kai kan sak kan sak cuahmah lio si. Kan fale he tangli tang nga he ca kan chimh khawh dih hna. Hei chim duhnak cu zeidah si ka ti si ahcun kan fale pawl kha kan sersiam hna lo ahcun rian kan tlolh bak si ko cang la. Rian kan tlolh bak si cang la. Le hihi nan lekkhan tikah khan zeidah a si lai ti ahcun nan Khrihfabu chungin a chuakmi Mirang holh in thawngṭha ṭha te chim khomi mino nan herh. Nan cohlang maw? Amah bak nih khan mino service kha tuahpiak hna la. Amah nih Mirang holh in thawngṭha chimh ko hna la. Zarhpini biakinn nan i pum ah ai pum an i pum ve ṭhiam la nan mino kha. Kha cu nu le pa nih kan fial hna la. Nan cohlang kho maw cu tiang? Okay. Mah lawng a ummi Mah lawng a ummi mipem hi zei bantuk dah an si ti ahcun biaknak ah aa pe lomi, miphun nunphung Miphun nunphung ah aa tel ti lomi. Rianṭuan, lawi, ih, mah duhnak lawng tuahmi. Mi hi phoikhat an um ve American pemmi poah ah. Atu Laimi kan fale chung hin hi tampi an um cang. Mi an kher ti lo. Christmas tuah zong an ra ti lo. Chin Amyota nih tuah zong an ra ti lo. Khrihfabu pakhat le bang cu Chin Myota nih hi Pathian he ai ralkahmi si tiah cawnpiaktu pakhat nih cawnpiak hna le an ra lo. An fale kha. Chin Amyota nih an rat lo cun khoika dah Lai nunphung cu an kawl ti lai? Si lo maw? Nan nih nan bu kong ka chim bia si lo ah. Le hi hna pawl hi an thih zong kan thei ti hna lo. Khoika an thih zong kan thei ti hna lo. An chung le zong nih an umnak hmanh thei ti hna lo. Mah minung pawl hi American ah a chuakmi tam tuk an um. Kanmah Laimi lawng si lo mu. Nin ni chun caan zong ah hin Khrihfabu pumhnak ah phan ti lo i Khrihfabu le community nih tuahmi hmun ah phan ti lomi tampi mino lawng hlah upa tampi kan um cang. Mi hi kan duh maw? Nan duh maw? Nan duh lo zei nan tuah la? Khrihfabu lo ah dang tuahnak hmun um maw? E mah kha si. A donghnak phoih pawl cu miphun dang a huami Ka kut ṭial cu te paoh si ko seh doctor kut ṭial cu chia tuk lai. Mi ramdang ah va pem ko ṭung i pawngkam ummi minung a rem bak lomi phoih an um. Nanmah zong kanmah zong kan si kho men. A ṭei ma? Zia kan pem, kan pem ahcun zia kan dawt ve hna lo. Tahchunhnak kan chim suh cun Amish miphun pawl kha nan thei ko hna lo maw? Nan kal bal maw? Amish miphun pawl cu Mirang an hua tuk hna cu. Miphun dang an hua tuk hna le anmah um tein an um. Vawlei thilri zong an hua tuk. Mah kong hi cu a ra ṭhan te lai. Laimi nih thlarau lei kan kal tuk i vawlei kan huat tuk ruang i kan sunghmi thil tampi um ve. Vawlei lei kan i peih tuk ruangah thlarau lei in kan sunghmi tampi um ve. Mah pahnih khi a kan chim khotu an tlawm tuk. Mah kha Amish miphun pawl cu electric hman hna an duh lo cu aw. Electric lo nan nung kho maw? Cun annih cu miphun dang kha an huat tuk ca hna khan anmah te lawng an umṭi. Mah pali in khoika dah kan i thim lai? Kan, kan fale van ṭhangtharmi hna an van donghnak he zei dah si te seh ti nan duh? Pahnihnak teh, hihi cu kanmah lawng kan si lo. Mipem vialte nih an i ham bikmi pahnih kemh kha si. Khai a buai bikmi cu zei hla si ti cun upa nih caan ṭha kan ngeih lio i kan fale cung i theihthiamnak kan ngeih lomi nih khan kan fale khan tlau dih. An tlau dih hnu ah cun a zeiti hmanh ai tuah kho ti lo. Ka hin an tla viar hi. An tlau lo nak hnga ding ca zeidah kan herh ve ti cun nu le pa nih Khrihfabu hruaitu upa hna nih mino usa kan pek hau. Kha si cang seh, biahal ding na ngei maw? Hi kong he pehtlai in a dang an kal cang la. Fale kong kha cu dih cang ko seh. Van, van lonh rih. Van lonh law rih ko kha zong kha. Van rel ta hna usih. Nubu cawnpiaknak si cang ah biadonghnak lei ka van kal pah thluahmah cang la le zeidang vialte nakin hringtu ka nu Pathian a theimi ka caah thla a cam pengmi a simi hi kai lawm bik. Hodah ṭialtu si? Hodah ṭialtu si? Ka nu le bang hi cu aw hlan lio i Thlantlang hrawng Hakha hrawng kan um lio khuate kan um lio i darkeu nganpi khi nan thei ti maw? Ngun in man ser ma ka ti ka tia pi kha. Kha bak ah khan ka van zawt ah hin aw si he paracetamol kha van rial le catlap cungah a van tlen le ka darkeu cungah cun ti kha cung a van toih le hnap kho van in hnawh pah le van caw. Nan lungfiang tuk na hi nan rak tuah cio mi si la. Ti kha van rial van cawh le van tim van ti pah van kha khan thla te van ka cam piak le si van ka dinh caw. Nu le hna nan fa le si nan dinh lai thla nan cam maw? Ma cu kuk ka hei din le ka hei dam ko cu. Oi khat cu lei kan kal le kan lei ah khan kan nih cu tiva ṭukṭak kan i chok kan i let le ma khan thlam ah ka hong lawi ciammam le cu thlam i ka hong rat bak ah hin ka nu nih cun keimah min kheh bak in ka rat kha thei bak lo amah te lawng bak kha thla rak cam. Ka nu hi nu ṭha bik ka ti duhnak si lo nain zeitluk nak ka thinlung a rianṭuan ti kha chim ka duhmi si. Si ko lo maw? Thla nan kan campiakmi hi zeitluk dah san rak tlaih timi kha si. Cucaah zeidang vialte nak in hringtu nu Pathian a theimi ka caah thla cam pengmi a si hi kai lawm bik ko ti khi keimah ka chuak bak in ka chimmi si. Nan fale zong nih an chim ve te ko lai. Cucaah nan tha chia hrimhrim hlah u. Cun Pathian a zummi nu a ngeimi paoh cu an si fak bal lai lo tiah Abraham Lincoln nih a chim bal. Ka nu thlacamnak nih atu tiang a ka zulh, a ka dawi peng tiah a ti. Abraham Lincoln hi nan thei ko lo maw? Vawlei cung tamara vialte lak ah muichia bik si. A khabe hi pei le Aw American ram chung vialte kai dawh deuh nak hnga ding ta ruahnak a ka cheu khomi nan um hnga maw ti bak ah caan rak thlah. Ngakchia nu te nih ruahnak a pekmi cu na khahmul saupi khan i zuah peng law na khabe pei kha lang la lo ti le. Ni pa hme wa a si nan si lo roi di hnu cun nan hna ngam tuk ah. Khoi MCA ah hin kai piah lo lo la hi. Ka thei lo ti la buak a ka tim la. Ngakchia nu bak nih mah ca te cu ṭial le pek caah harnak a tong bal maw soisel lakah vawlei cungah soisel tong bik si. Abraham Lincoln cu vawlei cung tamara vialte lakah ṭha bik ti atu tiang hngak ngahmi si. Sinain soiselnak tong maw? A tong a chimmi khi zoh tuah zei bia dah a chim. Ka nu thlacamnak nih zeiti a ka zulh dawi peng ti si lo maw? Depression ngah cu voikhat le bang cu depression timi cu nan fiang tuk ko la. Lungdongh zawtnak, rawl lo in ni 40 kan nung kho, ti lo in ni sarih kan nung kho, thli lo in minute pasarih kan nung kho. Lungdongh ah cu minute pakhat lawng kan nung an ti. Lungdongh ah cu minute pakhat cu zeihlan tuan ti la hri in kawl an ti. Kei le bang hi ca ka cawn lio i ca ka van tuah khawh lo bak khan cun kan nu kan innchung hri vialte hi inn tang ah va chia dih. A lungdong ciammam le voikhat cu depression ngah le a diary i cauk a ṭialmi ah hin Bawipa thi ding ka si tuzan ka thihter law law cang ka celh ti lo ti. Lungdongh lungdongh nun tluk i a harmi hi um lo ee a ti. Ruahchannak ngei ti lomi nun hi har tuk. Ka thi lo ding cun ka damter cang ti. Cu zan ah Pathian nih chimhmi kan chim hna la maw? Mi cungah ṭhatnak va tuah law na dam la ti. Zeihmanh tuah lo i innchung nih ih peng cun na thi ko lai ti. Thaizing bak nai thawl a ngeihmi thil vialte kha pawngkam mi harsa vialte phawt hna la dam cu aw. Tamara ṭuan le sal luatnak a tuah kha kong cu sau tuk ka chim ahcun nikhat rau la. Le sal zuatnak a tuah i an van thah i White House i a thilri an ṭhial lio ah khan a phaisa bawm te kha an van zohpiak i catlap pan te um. Cu catlap pan te ah cun Bei khi lo kum hi cu Lai lei kam vawngbi chung no zun khat lawng ngei i an i chir kan i hruk i aman mari zong chuak dih mi te khi Lai lei ṭhang mi cu nan man i chin ciah ko la i hruk le hruk lo zong ai a te chia tuk ti lo mi pawl mah catlap te bak cu ngei cu mah catlap te cu voi thong zeizat dah kau hnga timi hi kan thei lo kan ti Catialtu nih maw cu ca chung te ah cun a phaisaw bawm hin a chiah le a kau lengmang an ti zeidah chiah hnga tiah an van samh cu England reporter pa nih oh Abraham Lincoln hi cu tamara ṭha si te lai tiah a rak ṭial mi te kha mi nih an soi tuk lio te i bia ṭha ka khat te a rak theih mi te kha rak i fim peng a lungre theih paoh samh peng Makha tawh ka nu thlacamnak nih a ka dawi timi si cu. Kan i hngalh kar lo khin kan theih lomi minung nih khin daw thazaang kan pek khawh cu. Nu le thlacamnak a ṭhawn zia kha Abraham Lincoln nih hin a chimmi si. Amah cu vawleicung tamrah vialte lakah atu ah bochan cemmi American rampi a khupthal a lettu pa cu amah cu a si cu mu. Depression tong bal maw? Tong. Lungretheihnak tong bal maw? Soiselnak tong bal maw? Tong. Asinain a nu thlacamnak nih a zulh peng. Cucu hihi a ṭialmi si cu amah bak nih. Biaknak a kan hruaitu mithiang Augustine nih zeiti? Khoika a ka phakter ti? Vailam ke hram ah ka nu thlacamnak nih a ka phakter ee ti. Augustine timi cu kanmah kan Khrihfabu theology hi kan i hruainak ding tam taktak a ṭialtu si. A ṭialmi dihlak hi a ṭha dih kan tinak si lo natein fim a kan chimhmi le lam a kan hruaitu he atu Laimi kan biaknak le bang ca amah cawnpiaknak tang deuh ah hin tam deuh cu kan um. Hi pa nih a rak i lawmh cem vemi a nunnak ah i lawmh cemmi cu zeidah a si ti cun ka nunu thlacamnak nih vailam ah a ka hruai ee ti. Thlacam ah hin aw nu le hna aw nem maw ṭha deuh aw hran chim u chim u chim u aw nem aw hran ta ya kuchah pawl thlacamnak si zeitik hmanh Pathian nih leh ṭung la lo si cun Bawipa Nga pahnih le changreu panga na karhter bang khan tuni kan thawhlawm hi karhter ve ngat an ti cu. Cucu aho nih dah leh duh ti la. Atu minthang tukmi pa ling kan naupa ya pa khe ka saya si. Khe ai daw tukmi kan si. Thlaithar zing ah thlan zamter caah Zion chat ah Hakha Zion cu zeihmanh thlaithar cang ngei lo cu. Kannih cu thlaithar khi thlantlang khi cu facang he banhla he a tling dih khi hi sik an hnak he Hakha cu dum ah biskut lawng ngeimi cu sun Hakha. Kei le bang cu thlaithar kong ah hin a lungre thei cemmi ka si. Falam saya ka ṭuan lio kha, Falam Bible siang sia ka ṭuan lio kha phungchimmi paoh khi thlaithar i ar chuakmi khi pek si zaw. Ka chim ni cel ngel hi um lo lo mai run hi ti bak han ka pek. Lungre theih ning. Sia lian do kham cu thla van cam thlai thar zing an ti na. Bawipa biskut lawng te sa ko he. Kan nu le hna thla nan cammi hi a biapi tuk. Sinain Bawi Jesuh Khrih nih Matthai ngan paruk ah thlacamnak a kan cawnpiak. Si ko lo maw? Ka fa nih thei seh ti thlacampiak cu cawnpiak dawh si cu. Si ko lo maw? Hitin um seh ti duhmi khi kan chim peng cu thla kan cam ah. Kan pastor pa zong hi member ah kan len khawh nak hnga ti thlacam piak cu ah a dih bak khin lungre thei cu bawngbi le ka de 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 tlik colh nak ding bak kan chim duhmi zei dah si thla kan cammi cu kanmah nih kan tuah khawh lomi kan i hal piakmi kha si kan fale ca kan tuah piak khawh lomi kan hal piakmi hna kha si cucaah hi ka John Calvin zong hi cu a nu thlacamnak te nih cun a dawi zungzal Mathai ngan paruk ah zeiti thil ṭha na tuah hmanh ah na thluachuah hmuh tak le na duh ahcun na orhlei kut tuahmi nih khan zeiti a ti si lo ma atu cu kannih cu kan tuahmi thil an kan theihpiak lo ahcun tuah kan huam ti bak lo thluachuah le kan duh hoi kan nu zong hi live in a ka zoh le zan zan kha atu zong hi an live an thlah ca ka zoh men ko la na tan thang ka van chiat ta la mu Thantlang ah kan um lio pastor kan tuan lio khan ceuka te bak khan zing panga kan tho peng cu kan tli le bawlung kut ah kan choi tar pawl exercise tu huam mi kan sawm hna le fung kha ka khiah piak hna le a chimh kha ka thiam hna lo le fung ka khiah piak hna le hitin hitin fung hitin ka tuahter hna cu kan van kir bak khin ni chawn pa te hmai lam tang ah khan lakphak ti dawr um mah khan lakphak ti van din kha se kha khan dei pakar khan thei ko la dak ti kha ngun lian nor ka dang cha ti se se cang cho koi lian nu nih khin a van kan zoh la minung kan tam nawn ah cun puai khat van pe u a ti cu a thaizing kan van kal ṭhan le a van kan hauh ṭhan le minung khan um ti lo le pawng ka pa than kar ka tha la ni fatin Mah cucun no thluachuah hmuh khi kan duh peng rih cu. A tang ah khan zeidah van peh rih ti ahcun tha nan cam tikah ti kha van peh. Mi nih thlacam ṭhawng tuk ee tiah rak ka ruat hna seh timi kha si lo ee ti. Zeidah si lungtak te thlacam ka Bawipa nih duh. Si ko lo maw? D.L. Moody cu American atu i a kan hruaitu an ram sertu i an pastor pa si. Evangelist le phungchim thiam tuk i tu thla cu phung ka chim ti lai lo ee. Rak i din cio thla ka campiaktu vialte kha ti hna. Okay ti le ni din dih. A thlakhat ning kai din na phung ka chim la lo ti le England ah kal mi phung chim ngai ah a kalnak England bak nih amah rat ko i kanmah phungchim cu ngah lo an ti. Kan hmang pah cio lai mi zong pastor te kan um ko nain amah rat ah amah nih nih rak kan chim ko seh ti siaherhnak kan ngeih tawn bantuk kha an siaherh. Phungchim ciammam le ai tim ti lomi bak cu zarhpini ah phungchim le ai nawn nok dih dihlak in ah nihin ka phungchim tluk vawlei cung ka thachiat hi um la lo ti. Zan ah pakhat nu nanmah bantuk ṭhirual he a va lawi le an inn ah a pi kha leng chuak kho lomi si. Leng chuak kho lomi hmanh hi Pathian an theih cu zeitluk dah san an tlaih timi ka langhter lai. A pi kha leng chuak kho lomi si le ka fanu tu ni cu dah phungchim ti le Billy Graham ti ziah. Ah sorry D.L. Moody nih chim ti le ziah thla rak cam ti hlah u tiah pe kan ti kha tu zarh tu thla cu kai din la ti le a ra lam fial cu te ti le a chim le ti le a ṭhat la ṭhat lo hal lo tuzan chim ti la maw ti le a chim rih la ti e si cun tuzan cu rawl rak ka pe ti hlah rawl ule na mah ca keimah lawng thlacam tu ka si ka campiak la ti ihnak khan ah lut Nan pastor thawngṭha chim ṭha seh tiah thlacam balmi nan um maw? Nan um tuk la nan nih chat cu. Phungchim ṭhat lo paoh ba mi ṭuan bantuk si ti belte hi um hlah si lo ṭha. Thlacam piak le tarnu pakhat bak nih thlacam piak ma cu ca bak i ka relmi si cu. Tarnu pakhat nih zan ka thlacam piak la a zan bak a minung zanga bak nih Jesuh dawtnak an theih hi. Zeitluk in dah nu le thlacamnak a ṭhawn timi hi mu. Cun lungtak te thlacam hau. Bawi Jesuh nih huat cemmi cu thlacam a ṭhawng ka ti hna seh ti thlacam a huat tuk. Thlacam ka sau deuh poah ah hin a piangthar deuh ti ka ruat hna seh ti kha a uar lem lo. Zum lo tu hna bantuk thla va cam hlau ti kha aw Mathai ngan paruk nan hmu ko lo maw? Nanmah tham cu nan ka hal tak i nan lungtak si ahcun ti lili van i a zuangmi vanva te kha nan hmu maw ti kha. Mah bak kha ka rel bak khan va kong kha ka sei un sa tuk zei ruang dah Jesuh nih va he tahchunhnak lak hnga ka ti le va kong ka zoh ciammam le ka rel ciammam le va tluk i vawlei cung i pawkau mi an rak um lo. Bible siang kan kai lio hin atu cu PhD ngah ve cang ka hawipa hi a pawkau tuk le rawl a vai lak mi bak hi i ti bak khin a tlun le ka koi nang hi cu thla na cam ah hin rawl ei lai ah zeidang cu cam duh hlah Bawipa hi tlangpi rak ka chimhpi ko tiah. Bawipa hi tlangpi rak ka chimhpi ko tiah cam lo cucu ahcun na siarem bik la na tha zong dam bik la ka ti tawn. A let in va Laimi nih kan theih cemmi cu caleu te ko seh. Caleu nih khin a pum pum hnih tiah ni khat ah ei. Keimah hi pawng za le pawng 40 ka si le pawng 200 le pawng 80 ei ding ka si hnga. Va tluk i ka ei khawh ahcun kha hmanh kha ka cawm khawh ti dawh Jesuh nih rak chimnak si cu. Anih va nih thangṭhatnak ah awdawh tein a ka awnh piakmi kha za ti. Tuan hlah u tinak si bak lo aw. Malakhi le Hekai khi zoh law Hekai ngan pakhat pahnih zong khi keimah nan ka theih ṭung lo i duhfah hakkauhnak in nan um ahcun nan i lawipi cuahmah lio ah khan nan rak khon ciami kha thla ka ngeihter ka zuanter dih hna ti ko kha si lo maw? Sihmanhsehlaw van i a zuangmi vanva te cu rawl vawlei cung saram vialte lakah pawkau bikmi kha ka cawm khawh ko ee ti. Vate cu nan company rian a rak sok bal ma? An sok bal ma? Sok bal lo cu. A tang ah van ti rihmi cu lili pangpar. Dawh hi kan duh kho tuk le. Keimah hna hi tluk mumui chiap hi dawh ka duh ve cu. He ti hen kan nu ṭapnak ka vai lak. Pa dang he kai lo lo cu kai dawh ka duh tu kan nu ṭapnak ka vai fir lengmang cu. A dih bak ah za le 50 lengmang va chok sia channel khi thuhmi khi. Mah kha cawk tu kha a ran khawh chung ka tli ve ka hman piak peng tikah khan. Dawh hi kan duh tuk. Thil ṭha ṭha i hruk hi kan duh tuk. Sinain Pathian nih timi cu keimah nih kan ṭamh hna lo cun nan i dawh kho lo ee ti. Keimah nih kan ṭamh hna nan i dawh kho ee ti kha ti cu. Lili pangpar te cu thiam tak bal ma? La thlur bal ma? Ka far le pawl express ah lili pangpar he nin tong bal maw? Banana te hna nin tong bal maw? Brain kan duhmi vialte lili pangpar he kan tong bal lo. Sinatein vawlei cung i a rum bikmi siangpahrang a min chim u. Nak in zeiti? Zeiti? A thil thuam aa dawh deuh ee a ti. Kam mui hi zei bantuk hmanh siseh law Pathian nih a kan thuam ahcun kan i dawh dih. Bawipa nih nan dihlak thluachuah in pek piak hna seh. Kam mui ai saing lo. Dawhnak timi cu Pathian sin rami si ṭhan hoi. Zeicahtiah phungthluk bia 31 ah nu kong kha chim kho aw. Nupi ṭha timi kha zei ahohmanh nih nan kemh kho la lo kha vialte kha cu. Zinglei thawh hrim kha a zum ka zum hna lo. Zingka tuan tein tho timi hrim ka second shift tuan mi ca lam bang cang ngah ti lo cu. Cu bantuk cu bantuk a tuah ai timi kha tam tuk a ṭial. Asinain a donghnak ah a ṭialmi cu zeidah a si? Pathian a theimi nu hi duh a nung bikmi si ko ee. Si ko lo maw? Kan el ngam hnga maw Pathian bia cu? El ngam hlah. A van ṭum le van i a zuangmi vanvate a van ti, lili pangpar a van ti, Solomon kong a van chim. Mathai paruk 33 a zahmi nan um ahcun kan dangh hna la. A pahnih nan si la kan dangh hna la lo. Ma tining cun zeitin ka fale pei rawl lo na um dih la cu. Nan sual har ning hi cu aw. Kha Moses nu hi a min theimi nan um maw? Kha telephone mi kual kha ka duh bak lo kho. Ha? Fian lo i cu tluk chim cu. Oi khat cu kan mino pa nih siapa tiah Facebook in Facebook in biang ka hal peng cu keimah he messenger in Bible kong han ka hal peng. Ma khan uico hote ai dawh dah timi Jesuh nih chimmi kha zei cang dah sia ka ti le kum 18 bak ca ka cawng cang le ka thei bak lo ve. Ka thei lo ti le ka ngamh ve ti lo le Google cun ka van kawl ani Bible a rak um lomi rak si ai. Kan chim sual lengmang tawn cu aw phungchimtu tampi nih kanmah Bible cun um lo nain RC Bible a rak ummi si makha cian pe ti hi cu kan ca ṭha tuk rua lo ti an rak hlonhmi pawl khan tampi cu Bible kha rak tam tuk i ka hei chim duhmi cu thil kong hi kan thei pah tawn lo le Moses nu min hi atu tiang kan kawl lo hmanh kan kawl kho lo. Sinain Moses nu hi a dirhmun hi tuak hmanh law amah chung chuak fa bak si a hrin lio ah khan pa si cun thah ding ti si ko lo maw kha? Mah khan nurse pawl nih an that siang lo si lo maw? A aw pakhat theih ahcun ralkap pawl nih an cawngh peng hna tikah thah colh ding. Moses nu tluk i a lungre theimi nan um la lo. Fak deuh a ṭah hmanh ah khan a hmur hu hau tluk khin a him lo. Cu hnu ah cun a thi ne lai tiah tiva cung ah hlonh te lawng in a thlah. Cu hnu ah siangpahrang fanu Potiphar fanu nih lak sak lo maw? A van lak le a nu sinah kir ṭhan kha tuanbia nan theih dih ka nolh ti la lo. A nu nih hin ka sinah sau um ti lai lo ti hi zakhat zakhat ai fiang i ka sin i um ti lo hmanh ah a va kalnak ding hmun hi ṭihnung tuk cang ti. Atu American Laimi kan sining he a khat tuk ko timi hi. Na fa hi sinah sau um ti lai lo a kalnak ding hi ṭihnung tuk mi si cu. Si ko lo maw? Cun Pathian theimi an si le a ṭha tuk mi hmun sakha si ṭhiam fawn. Cu chungah cun Moses a nu nih hin a sin i um lio tikah oh nang cu siangpahrang inn ah kal ding na si te lai i na philh lo dingmi zungzal a kan sertu kan Pathian zeitik hmanh na philh lai lo. Siangpahrang inn ah cun zeizong vialte a tling dih lai natein na miphun zeitik hmanh na philh lai lo. Nangmah miphun an si lo ti cu. Miphun nang kan hua hna tinak si loin mah miphun hmanh ai daw lomi nih cun mi miphun cu dawt awk ṭha ti lo cu aw. Si ko lo maw? Kha Moses cu siangpahrang inn ah cun a kal colh lai ti a theih i ka sin um lio te tiah cawnpiak ding pakhat hmanh a tlolh lomi nu si mah nu hi. Dawtnak pakhat hmanh a tlolh lomi nu a si. Siangpahrang inn ah cun a va kal ciammam i a donghnak cu Moses tuanbia vialte cu nan tei dih. A miphun cung i fahnak an tuah hmanh siang lo si lo maw? Kha Samuel nih timi khi van ka rel piak ta u. A nu siknak thawng an um maw? A nu zainak thawng ti um maw? Ah, huat hi dawh kan tlai tuk tawn cu chel caan. Pakhat ka van in chim ta hna la aw. Life ah cun nan hmuh bal men la. Nohsoh kalnak kong kha nohsoh i kal hi kan herh cang. Nan theih dih cang. A ruang cu zeidah a si ti si ahcun Samuel a nu nih hin a fapa hi a sik ti Baibal ca kan hmu lo. Samuel nu nih a fapa hi phung in a tuk ti kan hmu lo. Zeidah a tuah ti ahcun Pathian biakinn ah ap peng ee ti. Si ko lo maw? A chimmi kha na hmuh ko la cu khatkhatnak Samuel ah khan hi fapa hi nangmah sin kan halmi si i ti nangmah sinah kan pek i ti a nunnak hi nangmah caah siseh ti. Cucu na fa na chim bal maw? Ka fapa nangmah, ka fanu nangmah hi Pathian nih a ka pekmi si le na nunnak vialte hi Bawipa ca kan pekmi si ti nan chim bal maw? Chim pah chim lo pah ma? Nan chimh hna ding kha si. Cun Timote nih khan Paul nih ca kuat lio ah khan ho ruang ah dah Pathian rianṭuantu ṭha nai chuah ti kha a min theimi Ah, nan nih bu hi cu Bible lei kap hi cu hrial thluahmah i a leng lei kong chim deuh ding nan si. Nan thiam tuk nan rak i zah dih hi. Keimah tu thei lo deuh mi ka lo le Pathian bian nan rak ṭhang tuk tinak si kai lawm. Kha kal si ri ah nu le biapitnak kong si la fiang dih ka lo maw? A cung khi cu nan fiang dih ko i donghnak khi kan hal hna la. Na fa hi zei bantuk Khrihfa dah siseh ti na duh? Evangelist ah vak dih hna seh ti nan duh maw nan fale? Nan duh maw? Khrihfa cu kan si cio ko cu aw. Khrihfa si ṭung i evangelist vakmi kan um. Thawngṭha chim ah Khrihfa si ṭung i cozah rianṭuanmi kan um. Khrihfa si ṭung i hi kan khua le kan ram nih a herhmi rianṭuanmi kan um. Khrihfa si ṭung i sathahnak i ṭuanmi zong kan um ko lo maw? Na fa kha zei bantuk Khrihfa dah siseh ti na duh timi kha rak ka chim ta u. Ha. Daniel bantukin ca thiammi, Pathian ṭihzahmi, nawlngaimi, video kan zei khan kei cu nawl ka ngai tuk le a ti le kan hawipa chimmi kha nan chinchiah ti maw? Chimh ngai tuk le ka farnu hi cu nawl ngai tuk le tlangval an sah poh hin e ti peng ti kha. Na chimmi kha kan el bia si lo. Kanmah hrimhrim nih kan fale zei bantuk si hna seh timi kha kan i fian ṭung lo i zai thlorh kan zaimi kha cu a hlawk bak ti lo. Si lo maw? Cucaah fale caah zohchunh awk tlak Khrihfa lungput kan ngei maw? Atu ah hin upatnak timi hi James hrangkap le bang nih cun kan chim lo pakhat pa hi a thinlung chung si loin a lenglei hin mi upat hi cawng ti le a hmuhmi hna paoh a lepiuh hna ti cu khin mi nih khan a zia khan theih tuk cang lan hua tuk cang lan zoh huam ti lo ti le a donghnak cu a fapa kha le va pi un ti A fapa le phiu le a fapa nih kan nai capo ngai mi si ṭung le ka pa ti va suak a ti te. A piu ba khan ka pa ti va suak ti la thinang la vuak an ti hoi. Atu ah upatnak timi hi kan fale hi ka ṭhangmi nan thei kho ti lo. Kan nih ahcun ralkap an tlak hmanh ah nihin tlami le thaizing tlami hmanh kha an i dang tuk cu. Si ko lo maw? Cawng siam ah kan ṭuan zongah a ṭuan ciami le a ṭuan tharmi kan i dang tuk. Pastor kan ṭuan hmanh ah hin keimah hna hi aw Thlantlang ah pastor ka ṭuan ka hin Ka pu zaki pa he kan ṭuanṭi le a ka fialmi paoh hi ka tuah dih. Ka khat hmanh i beh kai tim lo. A ruang cu makha taman pe ṭa wain tiah kan ruahmi si. Hi kan fale nih an thei hnga maw thei lo. Amah belte Thlantlang pastor ṭuan ah kan ennak cu ruak um poah ah zangkhuang kan deiter la. Khuang pawng bak kan ṭhut peng pastor cu khi van zau thulthal zong khi kan ning rak sak cu aw. Kan i seihchiah tuk lio khi sami nih kan uar hna seh kan ti kai he mirang ca he kai tenh le ka hen ca ok he. Voi kha man ka rel bal lo kai tenh. Ka kalnak pong ka va thlau. Mi nih ṭhin rak kan ci hna seh ti kan rak hruh tuk lio nun khi si. Amah cun khuang pawng te so a ruak kam te pakhat an ṭhut rih so hi cu mu. Mithi le ai dawhmi pakhat hmanh um lo. Mithi nih dawh lo ning kan kha an ṭem hna. Ping pir ping pir an ti le zan ko dai. Kan paw zong kha kan porh dih. Cu ahcun zei ko dah mah tluk hin ruak hi zan khuang kan deiter hnga ka ti zinglei paruk paoh khin an hong kan chan upa deuh nih. Zei ko hlam hi kong hi an kan tohter hnga le zan khua hin kan deiter peng hnga ka ti. Sia duh sang le keimah hi ai chang pengmi kan si mah lio ahcun Thantlang lam khuapi phone le mithi cun tam ngang hoi cu ing a phuan khawh ning. An nih an rak kan totermi kha chungkhar va hnemh ding si loin evangelist va kham ding in an kan kaltermi si. Bu ṭhen kha rak tam tuk mah lio khan khi kan i soisel tuk lio kha rak si kaw. Mah cu khaw cu nu ai larmi khan tam tuk. Kha mithi in dah ti lo kha phungchimnak khan ngei ve lo le. An van chim deuh ahcun kan mipi nih khan van zulh ve hna dah khan Khrihfabu ah khan buaibainak a chuak ti te si ko la. Mah hna congh ah khan an rak kan fialmi kan si. Ah, ka ruah lengmang ka ngaihchiat ning hi. Ka mitthli voi khat tla le balṭin khat oi khat cu. Chim duhnak cu zeidah si ti si ahcun Laimi nih nangmah nak upa deuh cu na upat la kan i cawnpiak bak ko lo ma a hruh le a fim biapi lo nangmah nak upa deuh na upat la Kawlmi nih cun na nu le na pa cu biak hmanh na biak hna la ti si cu mu mah hi cawnpiaknak hi Confucius chin in China na chuakmi si le anih le bang nih cun a thi cangmi nan pi nan pu sin hmanh an thla cam u ti Pathian sin thluachuah in halpiak hna la ti cu kha kha thil kha American kan fale nih an thlau dingmi kha man i sian ding si lo. Sinain kan ka in kan cawnpiak hna zong an lungfiang ti lo. A biapi mi cu innchungkhar i khua nan saknak ah nu le nih va le nan upat hna maw biapi cang kha an zoh cang. Khrihfabu nih pastor te nan upat hna maw? Nan daw hna maw? Nan innchung hna i pastor ṭhat lonak kong na fa hmai i na ceih cuahmah ahcun zeitindah amah nih cun pastor pa cu dawt khawh ti lai le a bia cu ngaih ti lai? Keimah hna hi kan member pawl nih an ra le ai kan Pathian changtu sin tin kan har khi ti a pi van cu. Asinain kha hna pawl nih khan kan pastor tiah an ka ti ti lo tikah cun ka fa nih cun zei pastor dah an kher ti lai? Si ko lo maw? Cucaah innchungkhar ah nu le hna nan biapi tuk. Pa pawl belte he an tlawm tuk le tuchun he zeitindah ka tuah hna hnga aw thaizing ma thangchiatnak ca ka ṭial hnga ka ti. Bible cacang vialte an uarmi khi Efesa ngan paruk khi si cu. Nupi le hna nan le kha upat hna u timi te khi Bible rel bal lo zong nih na chinchiah dih. Kan pa le hna zong nih kan nupi le hna innchung i kan pa upat ve hna lo cun zeitin kan fale nih cun hmailei ah cu nunphung cu an i cawn khawh la si lo maw? A biapi tuk hringhran mi si. Pa le pawl nih theih herhmi cu a tangte ah khan nupi le hna timi tangte ah khan va le hna timi um ve cu mah kha pakhat hmanh an thei lo. Nupi le hna zei ti ti dah si kha? Ha? Jesuh Khrih bak dawh lak kha aw. Khrih nih a Khrihfabu a dawt bantukin na nupi kha na dawt lai a ti si lo maw? na kut te a fah lai, na ke te a fah lai bantuk na nupi a lungfak sul lai timi te kha theih chih hau. Kan piahtana mi cu tlawmpal ka van chim rih ko la mu. Bible hi mi tuknak ah hman khawh si, si ko lo maw? Naite zong ka chim kha. Cun mah le mah i khamhnak zong hman khawh si. Sinain Bible i a muru taktak cu i dawtnak tu a ṭialmi lawngte si. Jesuh nih a tuahmi vialte zong kha i dawtnak lawngte si timi kha a si caah khan ka chim tawnmi cu kan nu le pawl zong nan vale hi mi he cuai kan thlai bak hlah a celh kan celh lo ma kha an nih pa vial khi ti hrawng hrang ka rawl ka hrim thaw ti lo. An nih pa khi nan timi nih khan lan ṭhi fawn ṭung lo caw. A piah ta na nak cu hei in ṭhi duh ṭhan sel cu phun dang. Pa le pawl zong nih ummi ra nih chun kan nupi le hi cuai thlai hna hlah usih. An nih nu vial cu timi cu va helh lo nin bengh colh lo. Le cucaah kanmah le kan ngeihmi cung te ah hin dawtnak te kan nun hi a ṭha bik ko. I dawt bik ding tu hi kan si peng ko. Ka chim lengmang ko kha ka nolh ṭhan rih lai. Kanmah kan Khrihfabu te zong hi kan dawt bik awk si ko. Kanmah kan vale zong kan dawt bik awk si ko. Kanmah kan nupi le zong hi kan dawt bik awk si ko i kanmah kan fale zong kan dawt bik awk si ko hna. Zeicahtiah midang cu kan ngei kho hlei ti lo cu te. Mi pei Pathian nih a kan pekmi si cu. Cu cung i Bawipa bochan i nun te hi rak biapi tuk ee. Timi te kha van si seh law fale nu le pa kong cu mah tiang hin biahalnak um lo cun ka ngol la le subject dang ah ka lut cang la. American nu le fa, pa le fa, nu le va kan i zohkhenhnak kong ah biahal ding na ngei maw? Ngeih dawh dang cu nan si. Dai dup in nan thu lengmang lam hi. I tu nai no sung i bia kan halmi kha na fa hi zei bantuk Khrihfa dah siseh ti na duh timi kha si. Cu kong he pehtlai in Khrihfa phun hnih kong ka chim lai. Mah hi Khrihfa phun hnih hi an chia an ṭha tinak nakin cuai nan thlainak hnga ding caah langhpi ka duhmi si. Vawlei thilri chawva le taksa duhnak vialte hi kaltak dih ding a si timi Khrihfa phunkhat an um. Nan zum maw? Vawlei paoh hi cu a sualmi lawngte, vawlei thilri paoh hi cu a ṭhalo dihmi lawngte ti a ruatmi Khrihfa kan um. Rawl zong ei lo ah ṭha timi an um. Natein Bawi Jesuh Khrih kha rawl ṭam lio tiah theipi kung kha rak tlai lo le a thin hang rua ka ti kha. Theipi kung chia sir an ti kho. Sinatein rawl a ṭhat le ṭhat lo kong ka chim duhmi si lo. Vulei ah Khrihfa phun hnih kan um. Pakhatnak cu vulei thilri vialte hi a ṭhalo ti bak i a ruatmi an um. A pahnihnak cu Khrihfa si ko nain vulei thilri ka ngeih lo ahcun tiah lungtling kho bak ve lomi, a zeitik hmanh a diriam kho ve lomi kan um. Nan cohlang maw cu tiang cu? Nan cohlang te. Cucaah cun Martin Luther timi pa cu kan theologian lakah Khrihfa hruaitu ca tam tuk a ṭial i RC hruainak in kan kalmi hi ṭha lo tiah a rak ruat i Protestant pawl kanmah bantuk pawl a rak kan chuahpitu pa si le mah pa nih a timi cu ti Khrihfa hi ti cu zuri bantuk kan si a ti. Zuri pa nih rangai cit ahcun ke ah ma tluk la or ah dah tluk la ti lawng kha fiang ti. A tlu ngenge la la tlang ngenge la ti kha fiang. Zuri pa nih rangai cit ahcun. Cu ve bantuk cun Khrihfa kai ti cang a ti ko mi zong hin ti. An thinlung taktak ahcun ti. A cheukhat cu hrialnak lei an tlu i a cheukhat cu duhfahnak lei an tlu ee ti. Zei hlan nan duh deuh? Nangmah ca lawng si loin na fale ca zong zei hlan na duh deuh? Ah, nan dai tuk. Ka hawipa MIT kan kai lio ah Karen nu nih a ka uar tuk ti caah zeitin hme Karen nu nih cun uar tuk khawh ka ti a ka ngiat peng ti. Zeiti hmanh ngiat peng khawh tak maw ka ti la aw hi tluk mi dawh lo hi maw ngiat peng ka ti. Ka zoh pi tuah la ka ti la khan ah kan va kal la kan zoh la. A ka uar tu ti rak i ruahmi kha ni a mit rak kei mi rak si cu. Ani ca zohmi kha hi tilei khin a mit kham peng. Mit kei tukmi cu e van nong khi tia khin hi tuang lei khin do bi hau cu. Tuang lei an bi bak ah khin vanlawng khin hmuh khawh ti si cu. Kha van chim tuah u. Khrihfa phun hnih kan um. Nan chim kho maw? Khrihfa phun hnih kan um. Ah, nan chim huam ti lo. Khrihfa phun hnih kan um. Mm, za cang ko. Vulei a hrialmi phun khat. Vulei nih a dawh tukmi phun khat. A hol a ṭha deuh. Sicim van maw nan kai dih la? Me hi bak khi kan i fian ahcun nihin cu a hlawk tuk cang. Si ko lo maw? Vulei hrial ṭha maw? Vulei hrial ṭha nan ti ṭung American nan rat duhmi cu khuaruahhar. Khrihfa kanan bak nan si ko cu pakhat le pakhat fonh i pakhat chuakmi kha. Hihi kan chim bal sasai ṭung lo i a dik tukmi kan nunnak si cu. Si lo maw? Zeitluk in Pathian kan thei kan hngal kan ti zongah vawlei nih a kan tlaih caan um ṭhiam. Cun zeitluk in kan i felter zongah vawlei nih a kan tlaih ve ṭhiam. Mah phun nih kha kan um le Martin Luther King nih a timi cu zuri pa i rang ai cit bantuk khan Khrihfa vialte hi hitalei si lo le hitalei ah kan tlu ti. Khoika lei dah ka tluk deuh ti cu nangmah tein check ko. Lakhi hna pahnih ah khin khoika zawn khi dah ṭhatnak kan i lak lai khoika zawn dah ṭhat lonak kan i lak lai kan fale hi zei bantuk dah va si te hna seh ti. Ka fanu hi kum hlei kum hra si ah cawnpiaktu pakhat nih a ṭahter tette khanter ka thin bak hang ke cu. Zeicah tiah cun Baibal a kan cawnpiak ning ah anmah le an kum rup tein ṭhang hna seh ti a kan cawnpiak mi si. James Fowler nih zumhnak dot ruk a ṭial i mah kong cu tuchun cu ka chim ti lai lo. Mi hi zumhnak dot ruk a ṭialmi ah hin ngakchiat tuk i a hmaan lo ning in Pathian kong chimhmi fale cu an ṭhang kho ti lo ti. Nan theithiam maw? Hiti tim phun dang ping rak ruat hlah u aw. Lai miphun hi miphun ṭha si kan duh dingah Bawipa nih lam a kan awnh cang. Kan i cawnpiaknak a hmaan hau. Si ko lo maw? Ah, ngakchia tete hna an ṭah. Pulpit hna an bang kai i lam u an bang kan ti. Kan lam kho kei cu poi lo. Sinain a lam kho lomi nan ke ma kiak ti te hna an kan ti ahcun an kum le an zumhnak kha ai can ti lo. Nan van theithiam maw? Na fa kha siseh ti na duh nai sai lai lo. A dang ṭhannak um ti lo an thinlung kutka kha puk ti ai khar cu. Buk ti ai khar zei bantuk cawnpiaknak thar zong lut kho ti lo. Atu nai nan van chim kha minung cu kan thih hlan lo cawng ding kan si tiah thlacamnak zong nan van kan campiak mi kha hmaan tuk mi si cu. Thih hlan lo a cawng ding mi lawng te khi kan si lio caan ah khin thinlung ai khar mi zumhnak ngei cu har tuk. A dot hnihnak i James Fowler i chimmi le bang cu zei hla si ti ahcun uar tukmi minung pakhat ngeih hi a si kho bak lo ti. Cawnpiaktu in tor keimah le siaṭuan peng thang hna hlan nan uar deuh tiah an van phawt ciammam le kan hmanthlak cu an tar le kan fialmi zong lo bak khin rak tar cu ho hlan nan uar deuh tiah an van tar le dah an kan uar lo nak lawng ten ṭial cu. Cheukhat cu mi pakhat kan uar tuk hna tikah khan midang kha zeihmanh kan rel ti hna lo. Kha zumhnak te hna kha James Fowler nih cun a si kho bak lo ti. Zeicahtiah duhsah te minung cu ṭhang ding kan si ti. A dotkhatnak chimmi le bang cu ngakchia zumhnak a ti le ngakchia zumhnak cu a nu kha keimah ta tiah ai ruah i vawlei cung pumpuluk i ummi thil vialte hi ka ṭah phot paoh si ahcun ka pek dih la timi lungput a ngei ti. Cu zumhnak zong cu a ngei balmi lawngte kan si cu nak cun van ṭhan deuh kan hau cang ee ti kha chimmi si. Khrihfabu zong keimah duhnak kal seh na ti peng paoh seh nangmah lungre thei peng ko la. Nan innchungkhar zong keimah duhning si dih seh ti cu nangmah lungre thei peng ko la. Kan kawl dingmi cu Pathian duhnak tu si. Si lo maw? A dot thumnak chimmi le bang cu zei si? Hlan lio i kan rak i ṭhanpimi minang nih an rak ser ciami phung kha mi hi bak hi a ṭha bik ti i i tlaih peng i ṭhial duh ti lo kha si ti. Baptist kan si lio cun Baptist kan si lio cun Baptist cu ka si rih ko nain mu kan si lio ahcun ka ti sual. Bia palh pah lo ahcun ṭha ve lo la mu. AZ vancung khuang kai cun kan nih cu kan kai huam la lo kan rak ti ve cu an ram thawng kan celh lo kan ti. AZ pawl chap nih cun living chat tiah an au ve le aw kan nih hi dying chat an kan ti ve cu. An nih kha nungmi Khrihfabu kan nih kha thimi Khrihfabu. A zu phisi rim cang khuang ngan tuk la rak kai rak kai duh na la seh kan ti. Mah ti kan in rak ti lio ah khan zeidah ka chim duhmi cu zu phisi nih anmah kal ning kha ṭha bik ah an ruah. Baptist nih kanmah kal ning kha ṭha bik ah kan ruah. Baptist le bang cu lam duhmi kha mi hmai na lam cun hna na hnok tuk a hnu ah va lam mu an ti hna le minung kan si ve ṭung la hnu lam cu hman nih huam lo cu a celh bak nan celh lo hnu lam kha cu lam va vek cu a hmai bak kan duh ve cu kut bek na zong kha zoh chia bantuk kan cang ve. Annih AG pawl nih drum he music he man ṭhuat ve. Zapi thlacamnak hna an van tuah ve. CJC UPC kan i dang kan i khat dih ko cu. Kha khai i Baptist sinak in midang kha a ṭhalo viar i rak hmuh kha a dot thumnak i dir a si ti. Midang zong nih hin ṭhatnak pelpawi cu an rak ngei cio ko. Kanmah zong nih hin ṭhatnak pelpawi cu kan ngei cio ko. Ti van ruah khawh kha Jesuh lawh chin lengmang a si ee a ti. Kha kan vang kal la. Thilri duhnak i a tlu tukmi pawl i an dirhmun Plato te pawl nih Jesuh a chuah hlan kum 300 ah an rak thok cangmi si. Minung hi vawlei thilri nih hin a hna hnawh tuk hna caah hin thilri hi a ṭha bak lo ee. Cucaah thlarau ram timi ahcun thilri duhnak hi um hlah seh ti. Vawlei ram timi cu thilri duhnak si sualnak a si tiah Plato nih hin a rak cawnpiak hna. Cucaah taksa duhnak vialte hlawt dih ding an ti i cu zumhnak ah a kalmi tampi an um. Vawlei thilri zong hlawt dih ding. St. Francis le inn a sesi i ummi St. Francis zong nih khin Bible pinah a herh lo zeihmanh phaisa zong tong lo ding a rak ti i rawl hal in vah tu in nun ṭha a si a rak ti. Nan, nan nung kho la maw? Nan nung kho la maw? Nan nung kho la maw? Rawl hal in a vakmi te kan um maw? Laimi phun dihlak ah rawl hal in vakmi kan um maw? Ha? Anih nih a ti ning ahcun hi ti bak khin vawlei thilri hi hlawt dih, rawl hmanh hi hlawt dih ding ti si le rawl kan hlawt ahcun kan um la. Amah cu bochan tukmi si, thil ṭha tam tuk a tuahmi si ko nain hi zawn ah an van hmuh ve mi ning ka van langhter mi cu zeidah si ti si ahcun a hawile pawl vialte le a zultu vialte he an thih tiang rian ṭuan lomi rawl an ei peng. Samurai timi kong Lai ca an rak ṭial kan rak buai tuk kha nan rak thei ti maw? Nan thei maw? Pathian rianṭuan vial tu vialte rianṭuan huam lo in rawl lawng ei mi in sing kan ti kha. Chial caan cu hmaan pah ve cu ma kha. Fial lomi, thlah lomi dawh tam tuk kan um cu. Khati ka ti te mi soiselnak kan ka ruah piak hrimhrim hlah u. Kan fa le kan nau le kan van hruai hna nak ding kan lungfim ve hau cang cu. Macun zei a ti rian hnu ah nupi zong ṭhit lo ding, mah le mah i tuk ding, i tuk cu fung in tuk khi video nan hmu tawn maw? An lungre theih caan paoh an i tu khi aw an keng ah. Kan tuah kho la maw? Zia. Nupi ṭhi lo in um viar seh hna kan um la. Ha? Minung ci mit la maw? Oh. Khakha Khrihfa nih hi tipungsa nih a kan cawnpiakmi kan dah kal lengmang cu. Vawlei hi zeihmanh si lo, rianṭuan zong hi zeihmanh si lo, ti hna kan theih lengmang cu. Nan theih pah lengmang ko la nanmah zong. Facebook zong phungchim nan ngai, YouTube zong nan ngai. Sinain Adam cu Pathian nih ser tikah zei na tuah la ti? Na thlan report in rian na ṭuan lai ti. Sinain a chim lengmang i ai pehmi cu rian na ṭuannak i thluachuah petu cu keimah ka si lai ti kha si lengmang. Si ko lo maw? Makha zawn te kha hika cawnpiaknak khan ai hlat tawn. Kha van kal rih seh. Nun i hrem ṭhatnak lei um ve. Rawl ulh hei ti bantuk thilri duh lo ti ṭhatnak lei um ve. Pakhatnak kha van rel tuah u. Pahnihnak. Nan cohlang maw? Nan cohlang maw? Van chim len hau timi um ti maw? Vawlei thilri nih asceticism tiah Mirang nih cun auh cu vawlei hrial sila vawlei thilri nih hna hnawh ti hna lo te ko. Cun minung zong hna an hnawh fawn hna lo. Anmah um tein an um. Cun rawl thaw thuam ṭha an herh ti lo. Cun puai tuah an duh ah khan cice an duh ti lo. Kannih cu vawlei thilri lei nih tlaih deuhmi cu Indiana hna hi ka hal tawn hna lai puai nan tuah hin a cheukhat hna cu thong 20 30 dihmi hna an um rua ka ti. An um maw? Cu i mah te dih sian ṭung lo le phoih hngah peng fawn. Si ko lo maw? Eh, kha bantuk pawl ah khan an kan tei deuhnak a si a ti. Cun daihnak le toidornak le ngei le nan tlaih hna paoh khan kut tlaih khan Bawipa in thluachuah in pe ko seh an ti thluahmah hna la hallelujah amen an ti thluahmah hna la tinak khi si lo. An nun te kha toidor nun tein an nung tinak khi si. Cun hla an sak ah an tui Pathian an biak ah an tui. Cun vawlei thilri nih a tlumi nakin sualnak tlawm deuh an tuah. An hrial ve ruang khan sualnak tlawm deuh an tuah. Khattelei ah a tlamtlin ve lonak kan van zoh cang la maw? Nin ready maw? Kha kan zoh cang la. Sifah hi thianhlim nun a si lo. Sifah nan duh maw? Laitlang bantuk te khan rua in a tung dir, a zel ah rua chiah, a vam ah rua chiah, a cungci ah rua hnah chiah, meh ah ratuai ei. Nan duh ti maw? Kei hna le bang cu kan sifah tuk nak hin aw. Nga cun kan sang ah rum cem kan si rih cu. San seh ngeimi kan mah lawng kan rak si ma lio. Zing lei zarh pani cooker phis nak poh hin ka vai chok le. An rang he ka va muai. An caw he ka va muai. Pate rawl rak kan hrawng an ka ti la maw ti kha ngak hna cu. Cu tluk in dah Laitlang sa ei rak har kho aw. Sang i thlacamnak an tuah i san thah i an kan sawm lo ah khan an kan hrelh sual caan kan thin rak hang kha. A vai pumh duh khin si lo na sa duh ah khan rak si pah cu. Mah ruang i thin ha nih arpi pakhat lawng ngeihmi hna i thah hna kan rak hmang kha. Kan inn chak hna inn le bang cu aw an inn cung vialte he cawhnuk pawng lawng te he ai thlai dih le zeihma cawhnuk pawng he ka hin ai thlai hnga ka tiah ruah sur paoh a zutmi paoh kha cawhnuk pawng ah tla ding. Nan i thei cio ko cu kan rak sifah ning kha si ko lo maw? Kan rak sifah ning kha. Sinain Pathian nih hin sifak ding na kan ser lo. Nain lungfimter a kan duh ahcun a kan sifahter khawh. Cucu Baibal ah ummi si cu aw. Cucaah asceticism timi tunai i nun vulei kaltak timi pawl nih a ṭhatnak tampi ka chim cang bantukin a tlamtlin ve lonak cu zeidah si ti si ahcun sifah ahcun si kho bak lo vawlei cung hin. Nanmah zong nan sifak bak hlah ti kan duhpiakmi hna si le tuzing ah rummi le rum lomi tahchunhnak ka lak cang le a rummi lawng te nan i tel cang. Hmailei zong sifak hlah u. Atu Laimi ah hin tangka kha lawmhnak a si bak lo ti kha ka chim dih cang sihmanhsehlaw Pathian rianṭuannak caah herh tukmi si. A Khrihfabu caah herh tukmi si. Kan fale caah herh tukmi si. Natein tangka i a sal si lo ding tu kha Bible nih a kan cawnpiakmi si ko cu. Cucaah sifah hi thianhlim nun a si lo tiah Bible ca nih fiang tein a kan cawnpiakmi khi kan hmuhmi si. Kan ngakchiat lio tinriamnak hmanh kan ngeih lo. Ti siamah te nih na tinpiah ti poh tuk cu hoi. Ca ka thiam ning hi khuaruahhar dawh si cu. Tang nga tiang cu tang ruk tu cu ca le ca lo zong ka thei ti lo. Tang nga tiang hi ca ka thiam ning hi pakhatnak peng ti awk bak ka si. Atu i phungchim a bakmi ka hawipa Ṭial Lian Thang khi mah he khin pakhatnak le pahnihnak kan rak i chang peng. Nate nifatin tein ka tuk peng hoi. An ka tuknak cu ruang si ti cun Bawi na thlau ti si cu. Khedan na ngei lo ti si. Ziah ka thlau lai lo. Ka zal cu pei pem peng cu. Kan tliknak ah khai riat in kan ṭem le hitin ai hnur ai hnur le awng le tla ṭhan cu kan thei ti lo cu. Ka pa zal le bang cu a cawknak zong ngai thei ti lo khi a belhnak nih khan a zawng vialte thlen dih. Ma cucu Pathian nih a kan duhpiakmi si ti lungput a um lo Bible ah. Rum hna seh, lianngan hna seh, chansau hna seh, ngandam hna seh, Bawipa nih a kan duh. Cu caan karlak belte ah khan hneksak a herhmi cu a kan hneksak ve hau. Si ko lo maw? Thianhlim nun cu lenglei ah si loin chunglei tu ah a si tiah Bible nih cun ṭanpimi si. Thianhlim nun na cawngmi le pianthang nun tampi a cawngmi hi kan lenglei a tam ngai. Makha aa ne chiat a chim ve mi maw? Kan chunglei ah khan zeitluk in dah mi kan dawt le siaherhnak kan ngeih le biaṭha kan chim timi kha um ti lo. Cun nun i hrem ruangah mi nih upat hna seh ti a um kho. Mi mithmai hmuh duhnak ruangah khan biaknak lei rian tam tuk ṭuan i timmi khi a chim duhmi si. Kan fiang thiam maw? Jesuh nih mah cu a chimmi si maw? Na thinlung tu kha ka zoh deuh ti peng si ko lo maw? Na thinlung tu ka zoh deuh ti peng. Kan fale thluachuah an hmuh taktak nak hnga ding cun kan thinlung tak in Pathian dawt kha rak biapi deuh ti kha chim. Si ko lo maw? Kan Khrihfabu a dam hnga nak ding ta cun keimah kha patak tein Pathian theih tu kha rak biapi deuh. Lenglei i chungṭuan i thawh i lawipah zai peng. Ai ṭhu maw? Hruaitu upa pawl zong hi rian tam tuk kan i khinh i kan thabat i mi kan sik hna ṭung ahcun makha a ṭha lo. Mah ṭuan khawh tawk te kha ṭuan i lawmh peng ding kha ṭha deuh. Makha chim duhmi si. Kanmah pastor pawl zong hi he tiah rian tam tuk kan i khin i kan ba tuk kan ti a donghnak ah kan fale cung maw kan nupi le cung maw member ṭhalomi cung a zai kan hmang ve cu aw. Pastor pakhat pa le bang nih cun inn a caw rih lomi cu len ding zong si theng lem ti lo ti. Ṭhial tak an hmang tuk le ti. Inn caw cangmi inn ka len ahcun sau deuh ka ṭhu ti. Kha cu capo he ka chimmi si lo maw. Cun a tang cem kha van rel u sih. Nan cohlang maw? Nan cohlang maw? Vancung kainak ding ca nangmah inntuar ma herh Khrih zum dah? Minung tuahnak vancung kan phan kho maw? Minung nih inntuar a hau lo tinak kha a si lo nain kan Khrihfa nunnak ah hin mu cheukhat cu inntuar an i tim tuk cu. A hlahpiah inntuar zong um kho men, an thinlung nih a duh takmi zong um kho men, kha cu Pathian lawng nih theih. Africa ram le bang cu atu le bang cu i pumh poh voi khat fung tuk si cang. Nan duh la ma? YouTube ah khan ma zoh te man ai pum mi dihlak kha pastor pa nih voi khat phek ti a tuk hi. Hallelujah ti kai lawm ti khi si. A ruang cu inntuarnak khan a thim. A cheu pakhat le bang cu an pastor pa nih cawnpiak cawnpiak hna le hram an ṭam dih hi. Inn leng bak a dawh an kal le saram bantuk hram an ṭam cu. Cu tluk tiang khi biaknak nih khin minung khi a kan hrawh khawh ve. Cucaah hika zawn ah timi kha a van kir ta hmanh minung inntuarnak ah khamhnak um lo. Kannih tu cu khamhmi kan si ruang tu ah ṭuan ding tu kan si. A fiang ko lo maw? Khamhmi kan si khamhnak caah hin tam tuk zong hi chim hau ti lo. A fiang tuk ko Bible ah Johan a ngan pathum palei ruk chim. Cuticun I thiamter maw biapi deuh ma zumh? Bible ah um ko si lo maw? I thiamternak an zumh a biapi deuh. Vancung kainak ding caah hin le ka chim duhmi cu zeidah si ti si ahcun nun thianhlimnak nih ṭhatnak tampi a chuah ve bantukin kan lor sual le kan, kan luan sual ahcun kan nunnak caah khan rak dawnkhantu thil um ve ti kha langhter duhmi si. Ni ni chun ah rawl u khomi kan nu le rawl u lu ṭha tuk. Thlacam khomi thlacam u ṭha tuk. Chun nitlak zong cam ko u ṭha tuk. Asinain khattelei kam i ruah ve herhmi cu khamhnak taktak timi cu zumhnak in a ra ti kha kan theih hau. Si lo maw? Sinain a zum cangmi tu cu Pathian rian ṭuan ding ah Bawipa nih a kan sawm ti kha langhter ka duh bia si. Na, nang ke el duh sing rak ke el te ko. Pakhat Nun nih hrem i a ṭhat lonak a pahnihnak van rel ta usih tlang khatnak. Nun um ta rih ko. Nun ai hrem tukmi an si ahcun ti vawlei thil tampi kha an duh lo caah Pathian rian an ṭuan duh tikah khan an an hriamnam kha tlawm deuh tinak kha si. Tahchunhnak ah Amish pawl hna nih mei an hmang duh lo. Mei an hman duh lo ahcun zeitindah kanmah tluk cun ca cu an rel khawh ti la? Mei an hman duh lo ahcun kanmah tluk in zeitluk in dah rian an ṭuan khawh ti la timi pawl kha chim duhmi si. Minung tampi nih hihi electric hman hna dawh a duh lomi an um cu aw. Khakha pahnihnak van rel usih. Culo maw tunai i St. Francis of Assisi timi hna zong kha a zultu pawl he dongh tiang voikhat hmanh anmah ṭuanmi ei lo mi rawl hal nan vah cu. An fim tuk ko, an thiam tuk ko, an thiang tuk ko sinatin mi pekmi kha an ei peng timi kha si. A chel caan in cawnpiaknak keimah nih a ṭha bak lo, Laimi kan i cawnpiak ṭha bak lo timi cu rianṭuan herh lo, rianṭuan lo in inn hna ka cawk kho ko timi te hna an um cu aw. Rianṭuan lo cun na kan cawk khawh lai? A ngah lomi kha si. Mission rian kan ṭuan lai, tuzaan mission kong kan chim la. Mission rian kan ṭuan duh ahcun zeidah ngeih hau? Thazaang ngeih hau si lo maw? Thazaang ngeih lo cun zeitindah mission rian cu kan ṭuan khawh lai? Cucaah cun hi atu ra laimi, a ra laimi chan ah hin cun kan fale chan ah hin cun kan zumhnak hi ding bak cang seh ti hi sawm kan duhmi hna si. Hmaan deuh cang seh ti hi sawm kan duh hna. A pathumnak van rel dih. Nun hrialmi paohpaoh hi a tam deuh kha zei ah dah an va can ve ti ahcun ramlak hna i kal an hmang. Cun kanmah Laimi zongah innchungkhar zohkhenh loin thlacamnak kalmi kan hmang ve. Makha kan ti tikah keimah zong ka si bal ko, kan nupi zong si bal ko, aho nan si sual ah pumpak in i lak bak hlah u mu. A ruang cu naite ah vei ah ka kal. Canada ka kal le Calgary timi ah cawnpiaknak ka ngei. Biahalnak kan tuah i biahalnak i an ka halmi cu nu nih hin pastor nu pastor pa nupi nih a ka hal le pastor nu nih hin kan innchungkhar zoh i ṭha te kan pa rian ṭuanter hi maw biapi deuh innchungkhar zoh lo kan pahnih i i chawh peng tiah a ka hal. Zei hla nan leh hnga? Zeitin hla nan leh la? Pusap nan ti la. Ah. Na ka chimhmi bak cu zeiti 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 na ka ti peng lai. Nan chim duhmi ka fiang ko. Balance tuah ding. A pahnih kha cuai thla ṭi thiam ding timi kha si. Khrihfabu nih teh ma cucu nan thlai kho piak kho hna maw? Keimah nih mu vei Thlantlang in ka hmuh tonmi kan chimh hna la kan nu le cheukhat pawl hi an fel tuk ko sinain khin India ram ah sumdong an ṭuan hna cu Thantlang tangka kawlnak rak um lo cu an kal i an nih kha vei kha cawnpiaknak phunphun kha an va kal pah khin an va ngai i an hong tlun zan te hna cu kan i ngaih tuk cio la cu aw va le si ahcun fa le si zongah kha khan tlun zan i innchungkhar i nuam te i khuasakpi maw biapi deuh thla va cam. Fiang tuk ko si lo maw? A kha kha dawh tam tuk cu a chel caan cun. Chel caan ahcun biaknak hi a cawngpi i inn um huam lo i a kalmi kan tampi cu. Atu ka chimmi khi phundang bak kan ho pumpak i koih hlah u mu. Hi ka Bible ca he zei he ka van hmuhmi si. Cun A cheukhat cu ramlak ah kal an hmang. Thlacamnak ah an ti le a ṭha ko. Thlacam cu ṭha ko sinain a sau tuk ahcun hodah buai? Innchungkhar buai si lo maw? Innchungkhar dam lo tik ahcun zeidah cang? Jesuh kan sinah um kho ti lo. Si lo maw? Kan innchung i Jesuh um ṭung lo mah va pianthar ngang cu sai. Ka chim duhmi pianthar ṭha tuk sinain a ri te kha kan zoh thiam hau timi kha. Hi kan nu le nih kan fale kha khan an hmuhsak hna lo kan tlai sual lai ti kha ka chim lengmang mi si. An nih ca an cong cang ka an fim cang la an kan zoh cu. An kan hmuh cu. Cu tikah kanmah nih kan nunnak kan langhtermi kha a ri te kha khattelei kha chia tuk tinak um lo khattelei kha ṭha tuk tinak um lo a ri te kha kan zoh thiam peng hau timi te kha ka chim duhmi si. Kha van ṭum rih ko seh. Nupi ṭhi lo va ngei lo kan um ahcun kan ci dong la ti cun nan theih cang si lo maw? Kha Paul nun i hremnak ning cang loin hmansual cu ṭih a nung tiah Timote chungah a ṭial. Nun i hrem timi hi Pathian ca i nun i hrem kan timi mu biaknak ca i nun kan i hrem. A fim deuh in i ruahnak a chuak kho. Mi soiselnak tam tuk a chuak nun ai hremmi pawl ka hin. Kanmah hmanh hi dawh ka van fel deuh ahcun ṭih ka nun tuk cu. Thiang Thlarau nih a ka chuahtak tawn le Satan thlarau nih a ka uk cang keimah cu ka fel tuk ti ka ruah lio ah khin mah tikah i soiselnak khi tampi a chuak kho ee ti. Cun mah serchommi Pathian hmanh he biak khawh si ti si. Ani cu piangthar lo vancung kai lai lo na ti si cun nang na biakmi cu dangte si ko cang. Si maw? Ani cu hell tla la na ti ahcun nang na biakmi cu mi vialte dawtu Pathian si ti hnga lo. Amah belte kan nih kan rian cu oh Pathian lei ah hin thazaang la ṭi hna usih ti sawm hi kan rian tu si. Hmaan maw? A hmaan tak lomi toidornak ngeih khawh a si. Chantawinak a chuahter. Nun i hrem nih hin maw? Chantawinak a chuahter timi ah hin na hmuhtonmi a um cio men lai nain Laimi tampi Pathian ṭihzah buin rawl kan ul i a thimi kan tam tuk cang. Jesuh zuamcawh in rawl a ulmi hna kan um cu. Isaiah 58 ah khin va zoh law rawl ul khi a doh bak lo sinatein lungtak a si ṭung lomi le rianṭuan huam duh lo ruang te hna le thil dangdang mah lungfahnak le ngaihchiatnak ton ruang te hna le rawl ulmi kha ka ngai lo ti kho aw. Sinain rawl ul Bible nih zeitik hmanh doh lo. Ni 40 le ti hrawng hi minung hi rawl lawng kan nung kho. Laitlang ah pakhat pa nih Jesuh ka zuam cawh ti le 40 le niriatnak ah thi. Midang kong cu tampi ka chim ti lai lo. Zeicahtiah kan pum sining ai khat lo cu. Rawl ul khi rawl va ei lo tak ah khin kan ruah cu. Bible nih rawl ul a timi cu na duh bikmi kha Bawipa he pehtlaihnak ding caah hrial kha si ti. Korea ka hawipa le bang nih cun timi cu kei cu sibawi te nih rawl ul na ul ahcun na paw dam ti lo an ka ti. Cucaah cun zeitindah rawl ul timi cu Pathian he pehtlaihnak dingah fak deuh in tha ka chuah lai timi kha si ko cu mu. Zeidah ka tuah hnga tiah kai ruat le ka duh bikmi coffee hi nithum te na ding lo in ka um te. Nan van fiang thiam maw? Nan tuak nan duh bikmi hrial khi dawh deuh si cu. Angki leng ṭhat tak na hmuh i cu kan duh tuk na ti caw lo te na van i Bawipa damnak na ka pek cak ai lawm na timi kha ai khat pah cu. Si lo maw? Motor ṭhat tuk na hmuh i ah hi cu Bawipa caw ri hlah ning ti na van hrial khawh nak ka biapi ngai cu. Si lo maw? Ka chim duhmi cu zeidah a si? Ulh timi a sullam kha kan i fian lo cun mi chan tawiter a ti. Cu hi mifim tam tuk nih vawlei cung kong vialte hi an zoh dih cang i an chimmi bia si caah khan ka van chim chimmi kha si. Cun nun i hrem si loin Khrih he pumkhat sinak tu nih nun thianhlimnak taktak a si timi kha Kolos a ngan pahnih 22 ah khin kan hmuhmi si. A biapi bikmi cu Khrih he zungzal pehtlaihnak ngeih hi a si ti kha a ṭhatnak lei tampi ka chim cang bantukin i ralrin ding te kha ka van chim chih bia a si. Khah van kal rih seh. Jesuh Mathai ngan 11 a me 19 a theimi nan um bak ahcun inn tiang kan puak hna la. Naite Israel kan tlawn ah khan pastor pawl le upa pawl cheukhat he minung 63 ka kalpi hna le Israel tlawn i pakhat hmanh sermon ngei lo i tlungmi keimah lawng ka si. A ruang cu mi ka siknak hna khan a caan dih dih. Hruaitu kha ka si le an ṭum an kai paoh khan minung kha rel peng hau. A tlai deuhmi kha sik peng an hau. Don peng an hau. Nu nak an pan zual deuh hoi cu cu tan zong ahcun hmanthlak le live thlah an huam khawh ning hi a cheukhat pa san sun cream an ti maw rang phet phut pi khen thu le ni lin lakah cun ah kan thin e cu ahcun tipil petu Johan umnak kha kan phan tipil petu Johan umnak khua kha kan phan le cuka khua cu ramcar lakah tilawng nan rak theihmi kha ramcar lak lawng rak si lo. Tipil petu Johan a rak umnak kha thlacamtu pawl an rak umnak hmun si. Rawl tlawm te an ei thlan cam. Pathian bia hi tor la cheng hin an ṭial le an chiah. Lungkua te hna an rak thuh cu an kan chuh la ti an phang la. Mah hna sinah khan a um le Jesuh le Pathian nih za cang tiah a thlah i thawngṭha chim i a rak kalmi kha si. Cu ahcun a lap thlah pawl cu ka hawipa sialawm le bang cu ngun lian nu bang ka thlah ta nih a van thlak tu bak hi Damascus hauka kan phan hi van ti le a pawng mirang pawl nih si rih lo cun Dallas pawl ka minung 18 bak an tlai ciammam le Boston ah sau tuk an an hren hna lam vanlawng nih a thaizing phan le nilinhnak vialte an kal cianak vialte kha kei nih thaizing ka kalpi ṭhan dih hna. Kam hmai zong lat dih. Mah cu cun kan bang kal le hi ka zawn hi an van ti live cun van thlah le Saul nih David a dawi i ai thuhnak kha sim man tim man live cu a kan zultu pawl nih khan kan phan deng an timi kha mirang holh khan i fiang ti lo le hnulei pawl kha David hi hmun thum an thuhter. Cutluk i ka bawi lio ah cun Georgia i Reverend Zo Bawi khi theimi nan um men ko la. Le kan nu cu Damascus hauka ah cun hawi pawl nih ceu a kahnak ah cun an rak i ching hoi le. An rak thla cu hmaan. Le ka chim duhmi cu a si tiah cun Bawi Jesuh Khrih nih Matthai 11 ah a chimmi hi Laimi Khrihfa ka u le ka nau hna ruat ṭhan tuah u sih. Tipil petu Johan cu mi nih ka ṭhat lonak pakhat hmanh ka hmu hna hlah seh. Ka sining zong hi mi nih ka thei hna hlah seh. Pathian bia lawng bak hi chim ning tiah a ti i ramcar ah a ummi zeidah eimi si kha? Khaibawk le khuaitizu. Israel cu nan kal cio hau. Khuaihliti le cawhnuk in a luanternak lai a timi kha khuaitizu kha kanmah i khuaitizu khi si lo. Date ti an auhmi khi si. Thingthei si cu. Amah Israel chuak la tu dawr nan kal ah khan nan hmuh te ko la. Date timi khi va caw law rawl ei lo khan rian na ṭuan khan ti nai dinh la la na thazaang he khat peng la. Mah tluk i a thami thingthei khi si. Khuaihliti timi kha makha daih kha si le cawhnuk timi kha tuhnuk rak si. Cawn rak zua lo cu mah lio khan. Atu cu phungchim zong kan i thleng viar cang la kan ti. Khuailiti ti si ti lo daih le tuhnuk le meheh hnuk in a khat mi mah bak khan atu tiang kha an Israel cu khat dih cu aw. Le a chim duhmi cu zeidah rak si ti cun kan cawm hna lai. Nan nan cin thlakmi le nan zuatmi ah thluachuahnak kan pek hna lai ti tu ka rak si. Hiti a luangmi pi vai lio ah cun zei ma cawhnuk lak khuailiti lak hna cang mai lio kho la. Si lo maw? An thingthei le an ram vial Israel pawl ka hal hna le kan ram chung chuakmi bak khi kan i za dih an ti. Atu tiang ah khin rawl ei ding ti din ding kan ngei dih an ti. Kanmah tu nih atu Dead Sea hna khe rili thi kan timi kha phungchimtu tampi nih keimah zong ka si ko. Rili thi cu zeihmanh si lomi si zeihmanh an nung kho lo kan rak timi kha rili thi nih khan cawm hna. Nan i ṭamhnak vialte hi rili thi in chuakmi lawng te si. Mineral pawl vialte mu lungvar man sunglawi vialte khi rili thi in chuak. A pawng bak company an tuah le cu company ah cun kan va lut le an ser copmi bak hi kan cawk. Saphiat hna hi phun hnih um le hmai a uai cangmi deuhmi a tar deuh kan ti la maw? Caah khin phun khat a pharmi caah phun khat ti khin mah rili thi chuakmi ti cu kan van i lio hoi hna le rili thi ahcun an chim sawhmi si lo. Kan it bak ko le hi ti bang kan vuan ko hi. Cu ahcun a kam ah khan a nak mipi cet kha um le cu cet cun kan i hnuai hna le kan dihlak kan nak dih kei le bang cu hman kai thlak le an ka piah le kai thei ti lo. Reverend Dar Kham ah ka rel le. Mah tluk nak mi hi Laimi an um hnga ka ti. Mah ahcun a umnak bak cu kan phan na thlacamnak bak cu le a rak ra le minung sinah thawngṭha chim tikah Mathai ngan 11 ah Jesuh nih zei ti? Sila a cung deuh bak an tipil petu Johan kong kha. Mah cung te dah um ko kha. Tipil petu Johan cu mi sin zongah ai cawh lo i amah dang tein um i zen ti te. Khuachia khuavang hnam ngei ah nan ti ṭhiaṭhiam ti si lo maw? I soi duh ahcun i soi awk um peng ko lo maw? Ha? Keimah hna hi ai dawh bik mi Hakha nu hi nu na soi khawh bak hin cun kan in zumh cang la soi na thiam mi hen ka ti cu. Ai dawh cem bak si Hakha Bible siang kan kai lio ah. Eh hi nu soi hi maw nan ka fial ne ka ti le aw ka ti le ah ka dua le a soi awk cu ka thei lo nan ka zoh lengmang ah khin a hmai khi hi ta lei ka phit tlawm te bi deuh rua ka ti le cu hnu an zoh paoh cu a hmai bi deuh nan hmuh peng. Atu ah hin sanga nu hi nan lak ah nai dawh cem hin siseh law van soi bak nan ka ti zai hi ti van zoh cun soi awk bak ka thei lo. Sinain a phanat khi zoh hmanh cawr lei khi tlawmte sang deuh mi pangai cawk khi a ke ai tawi sau ka ti ahcun ai tawi sai lo tawi sai lo kha biapi ti lo nan zoh beh cang la si lo maw? I soi awk um ah hin i soi ding hi a tam tuk. Zei lo kha kan chim bal hna ma nan ngai cang ma? Pakhat pa nupi ṭhi kho lomi kong kha nan ngai lo ma? Nupi ṭhi kho bal ti lo cu a ruang cu nungak van chuahpi a nu kha ṭih tuk le a van chuahpi bak khan zei ti kan ti kha hi nu hi cu rual za ṭhek si la ti. Pakhat van chuahpi ai phaiso bawm zut mi lo thilri duh tuk ti. Pakhat van chuahpi eh form ṭha tuk nau ngei kho la lo ti. Cu bantuk nu zong cu an rak chuah khawh hnga ka ti. A kawipa nih ruahnak cheuh le ah na nu bantuk te kawl amah bantuk a duh lo ahcun a ka sa kho ti lo ti. A nu bantuk te cu van i chuahpi le a nu nih a za rual za pum thingkuang tawh hrenh sahlawh rualchan thluachuah phurtu a van ti le a hawipa he a hnu kum hnih ah khan an van i tong ṭhan le kawi zeitin fa hna nan ngei cang maw ti le ngei hlah cu ti ziam he na nu nih cun duh ṭhan lo maw ti duh tuk ma te ka pa hong lawi ve ciammam le a zoh le eh na nu bantuk hoi si hi aho fa nih hla celh lai keimah man i ruah lo tuk in nangmah na chuah ruangah tu tiang kai nek. Si lo maw? Soi duh ahcun soi ding kha tam tuk. Au man kan luat lo. Hohmanh dah luat lo cu cu thlacamnak bak i rawl tlawmte lawng ei i thlacam pengmi tipil petu Johan hmanh cu ho Judah mi nih zei an ti? Ha? Hnam ngeimi khuachia khuavang ngeimi si an ti an ti ṭhiam ko cu. Si lo maw? Van i dawt i tim ahcun aw kan chimh hna lah biathli. Ho sim hmanh ah chim hna lah mu. Van i dawt ahcun aw kan nu nih khin ruah lo pimpit tiah van voih ca aw. Van i dawt lio te le lungtluan lio te ahcun ah zei na ti hme? Na van ka chawn maw? Lungtluan lo ahcun a kan dawt bikmi kan nupi le kan vale nih meh an kan suah hmanh ah kan thinhang kho cu. Si ko lo maw? Minung kan sining hi el awk ṭha lo cu. Mathai hlei khat bak ah Jesuh nih ti cu kha cu bak cun tipil petu Johan cu nung le cu pa hmanh cu soi awk nan theih le an soimi hmanh fah ning hi aw khuachia khuavang ngei nih an ti cu aw England ram le bang cu siseh an thah colh le England ram i an rak hruh lio ahcun hnam ngei ti an ruahmi hna paoh hi an mang i voithum an hmuh hna paoh thahnak nawl an rak pek hna cu atu cu an fim cang le hnam timi hi rak si lo ee zawtnak tu rak si an ti cang. Jesuh keimah hi Pathian Fapa ka ra ve i ti. Kei cu tipil petu Johan bantuk ka um ve lo ti. Thianghlim ngai le teikha tamari ka kawl lo ti. Sinain nan sinah hin hawikom bantuk bang ka tlong i ti. Misual hna sin zong ka ṭhu i ti. Mizaw mi hna sin zong ka um i ti. Zei nan ka ti ti kha? Mizoram pa, Misaram pa nan ka ti ṭhaṭhiam e ti. Cucaah minung timi cu ti a theipar tu hin kan i thei e ti. Si ko lo maw? Atu i a theipar nan sin i ka hmuhmi hi zumtu tak nan sinak keimah pumpak nih ka hmuhmi si. Bawi Jesuh Khrih nih a ti pengmi si ma khakha. Kannih cu theipar thei loin a theipar hlan hrawnghrang ah khin kan buai tuk le thingkung kong tete zong khi a caan um ahcun kan piah te hna la. Thingkung kan cin i an ṭhan ning tete, duhsah tete an ṭhan ning tete, kannih cu vuk tiah dah kung cangpi ah kan i cang ta colh le a thaizing ah kung hme te kan i cang ṭhan. Mah khakha Bawi Jesuh Khrih nih a ti bakmi si, a nunnak nih a ton bakmi si le minung timi cu kan nunnak timi cu a theipar in kan zun awk si ee ti. Cucaah Bawi Jesuh Khrih cu vawlei a tlon lio i a tuahmi vialte hi tuzan zong ka nolh te lai. Kannih nih kan tuah dingmi kan mission cu si ṭhan. Vawlei cungah a tuahmi cu Jesuh Khrih nih herhbaumi bawmh lo a ngei bal lo. A nu nih fial cu kha Kanaan khua Kanaan khua kha misur zu kan ei cang la misur zu kha dong an nih misur zu an timi kanmah zu bantuk si lo aw. Ke a pan pa diak te khi si rawl he an ei ṭimi khi si. A lekhan a niam te khi si. Mihi ah hin a nu nih kha a herh cang he ti le a ka nu um rih ko ka zoh rih la chen i nangmah nih cun kan hek hlah tiah nu tu nih kha an fialmi hna rak tuah piak hna u ti le a canter. A voi khatnak khuaruahharnak a tuahmi si. Zei ruangah an mibu nih herh tuk cang. Si lo maw? Mibu herh tuk cangmi Jesuh nih a tuah caah kan mibu herhmi kan tuah ve lo cun mission rian kan ṭuan lo si ko. Si ko lo maw? An mibu nih herh tuk cangmi bak kha ṭuan cu. Mah ah khan Lazaruh kha thawngpang cu thang tuk Jesuh nih cu bantuk tuah ti cu an theih tikah khan Lazaruh kha buai cang. Ni zeizat dah thlan chungah chiah kha Lazaruh kha a zei chim poh in ni thum ti peng cu a. Ni zeizat? Ni li si lo maw? Mah ti tiang kha dan tat hau maw kha pa kha damter ko ding ahcun The news came to Jesus. Mah hla kha nan thei maw? Mary le Martha nih thawng an man thanhmi kha Mizo nu zong nih sak le ṭha tuk in Mirang holh in sak kha Nili Jesuh Khrih a tlai cang timi hla kha a thei maw zawt? A kal maw? Zei ruangah? Mah nan ka leh khawh lo cun ka ngol ve cang lai. Lazaruh cu Jesuh he hawikom an si ti si cu. Bible cu chung ah dihlak ai ṭial dih lo lo aw. Reverend Dr. Cuai Sang nih khan nichuah lei mifim pawl arfi zoh pah in kal dak hei ti nan kal ti le hi. Lung hna nih lamh ti cu a rilh hna rilh bu zong ka ti tan zoh peng ti a tlau la ti an phang tuk la. Siaci thang thai ka thin hang kho tuk. Bible ca um lomi tam tuk na chim ti. Siaci thang thai dai tein um ai ti ri cu nangmah bual peng pa hi. An i pah lo ti te um ve maw? An i pah lo ti te um ve maw ti le. Read between the lines ti hi Bible siang kan cawnpiak mi si. Bible nih ṭial dih ahcun Mark chungah vawlei nih tlum la lo ti cu Jesuh le Pathian tuahmi vialte kanmah te kan i rel pah khi hau pah cu. Kei cu ka chim lai cun ka van i khamh ta ve lengmang ha. Idea tutan kan pekmi hna nan hmuh cun nan dihlak in evangelist nan bak kho cang lai. Read between the line kha the line timi kha um la. Zei lo le bang ca pastor pakhat pa le bang ca Kain le Abel an i vuaknak kong kha chim le. An i vua tiah Bible a um bak lo cu nan i vuak ta lo cun i thah khawh awt si lo ti le. I vuak ta lo cu ngah bak lo ti le. A Kain bak ti kha van nam le Abel nih kha ṭang tlaih le. An van ril le hno ci lakah hei ti bal tuk tak. Thingkung ah man chol mah di nu khan a lung dong tuk le Kain nih khan nam van lak van suah ti le a donghnak ah cun a chim chimnak khan a vai vuan le Abel nih kan thah. Lazaruh timi pa cu tuanbia nan theih dih ko. Mi hi a tuanbia um ve cu. Jesuh he ṭhangṭi mi an si. A ngakchiat lio Jesuh kong cu Bible ca nan hmu lo cu aw. Nan a um ko lo maw? Kum 30 tlin hlan um ko lo maw? Bawi Jesuh cu mah ah hin an khua ah hin Lazaruh he ṭhangṭi lengmang mi si a ruang cu Jesuh zong ca a u le a far le sinah cun um peng mi si. Anih a hong upat deuh te khan Lazaruh hi sipuayi tama si le Jerusalem hrawnghrang i ai chok ai let i tangka ngei ngai le a lar ngai mi khi si. Anih Bawi Jesuh Khrih kha an tlonlen ṭi lio ah khan thingkung kai hna rak der deuh selaw dawh. Lai le kan tlonlen ding khi thei ko lo maw? Lungthu ser hei ni hna hau khi aw. Mah cu tiva tan hei ti te hna hau cu aw. Keimah far kong ka kal lio hmanh tiva bak hi ka liang can bak ka tan cu aw. Ṭio ah. Kha pawl ah khan a rak tei deuh lengmang mi kha si. Anih cu bai biakinn ah kal le Bible rel ti cu Bible ah kan hmuh si lo maw Bawi Jesuh Khrih cu. Kanaan khua ah Jesuh nih mitsur hang kha a serpiak hna ti a theih ah khan Israel pumpuluk lakah a zum lo cemtu cu Lazaruh si ti si cu. A zumh lo tuknak ah hin a thi deng. Thingkung kai hmanh a ka tei lomi nih cu cu tuah kho hnga maw ti phun khin ai la. A zumh lo tuk tikah cun a zum lo tukmi cu fak cem a hau ve. Si ko lo maw? Kan thinlung i kan zumh lo taktak a si ahcun fak deuh na kan auh te ko la kanmah cio zong. Cu ruangah cun dawh nili chung bak a chiahnak kha si ti si cu. Le hei chim duhmi cu Bawi Jesuh Khrih hi a zum lo tukmi hna sin zongah dawtnak a ngei ko. Velngeihnak a ngei ko. Bawi Jesuh Khrih cu misual mipalh vialte sin zongah dawtnak a ngei ko. A tuahmi thil vialte midamter si caah Khrihfabu nih midamnak nan ṭuanmi hrim kha uar tuk hei cu. Nan siat le pawl nan pastor pawl zong upatnak ka pek hna. Laimi Khrihfabu a tuah bikmi nanmah nan si. Sinain nai hrawnghrang hin nan daithlang deuh rua ka ti. Nubu pawl a hleice no. Khi bantuk pawl an zohkhenhnak hna kha meh hna va kio piak va chanh khi sunglawi tuk cu. Si ko lo maw? Nan, nan tuah ti maw? Nan tuah ko te. Nan daithlan lo cun ṭha ko. Hakha Bible sianginn kai lio le bang cu biscuit khi ni 70 chung bak kan ei le kan rawl chum pa kha zing le hi a tung in par la zan le hi phei in par kan ti. Ai lo tuk mi cu kan duh ti lo kan ti. A biscuit cu biscuit si ko zong ah zai zai on nu bu pawl nih pem bang kan hlut le cuai hnih minung zakhat ca cuai hnih cu kan hlut le kan chum le kan rawl chum pa kha a ai tal hret deuh nak hnga ding ai hre kha tampi in peih kan ti. A fe cu kan hap lengmang le um ti lo le. Hranhring ko hawipa cu a chungah lut a bel ah. Mah pa kong kha nan thei lo ti. Thantlang gospel kan kal khi Bible sianghngakchia pawl cu gospel kan kal bak i meh thawng kan pek lo cu kan thi bak. Zeicah kan siang khan zeihmanh meh um lo cu aw. Kan va tlun nih meh thawng kan pek lo cun tlun inn phawtu Khrihfa tiang kha kan huat hna Khrihfa upa tiang kan kan van tlung le thlantlang cun kan van kir le Marau tlang kan van kai lio bak ah khan kan hawipa cu atutan cu keimah ka van ṭha bik ti zeihmanh a van ṭhat bik ka tlun inn hi aw tari sanzung bantuk si compei ngei ar an ngei tu an ngei a saṭil an ngeih mi vialte kha chim de ka phak zam bak mandali titi lio bak an ka thah khan cu kan cil kha kuk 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 kan khualtlung phawtu Khrihfa upa hrim kha kan mitthlam an cuang dih cang ya ma ka cang kan phawt cio ma lo ah thaizing zarh pazing bak cu arpi titi lio si ṭhan ti caw hnuk ka thawh ka bak an ka dinh ti ah ka thin han tuk cang ning hi cu mah bak cun tlawmpal van um hoi la nikhat ni zing cu arsa ṭhing peng ka pek ko rua la tiah tin na lak ah eh saza a vang tit an rak chum lak khim cik cik kei la tu bak ka ban i thawh tutan cu ban kan thin hang dih cang hlan lio kha cu hman lung zong um lo cu a kungka khan si le tin ti i thur i thui thluahmah khan kal si cu cu a cu kan ban i thui tuk nak khan a bia le tam tuk lo ri ciammam le motor kha a van luak cu kawpi lo ya nan thei cang lo ma cu Atu nan tuahmi thil hi a ṭha tukmi si lai. Khuadang vialte zong nih kan mino kan minung sinak cio mu tlamtling lomi nan tuah. Jesuh nih a tuahmi dawh nan tuah cu. Si lo maw? Mission si cu. Hi Bawi Jesuh Khrih nih hin a herh a si ahcun mi zong bawmh hal ve ko hna. Kanmah hi dawh hman na kan duh ko cu. Hman na kan duh ve. Cun Zihmui zong ai toihter. Zihmui ai toihter hna lio ah khan a zultu pawl nih zei an ti kha? Hi tluk man fakmi hi a va paam ve dah, sifak va ṭhen hna sehlaw ti si lo maw? Jesuh nih zei ti? Sifak cu nan sinah an um zungzal lai, kei cu hmaizarh ah thi ding ka si cang tinak khi dawh si cu. Sunlawihnak nan ka pekmi hi a paam tiah ruat hlah u ti. Chel caan cun aw Pathian rianṭuantu te hna laksawng man pek ding khi a paam tiah kan ruah tawn. Ziah hme mission ah na kal ko lo. Kan hnulei Israel kan kal lai ah khan pastor pawl vialte hi Israel kan phak hau. Kan cawnka bak in atu tiang a kong kan theihmi a hmun kan hmuh ve lomi hi ngah lo kan ti cu mu. Kan ti bak le cu i member cheukhat nih an timi cu pastor pawl i Israel kal i tangka ma va dihnak cha cun sifak bawm hna seh law ṭha deuh lo maw an ti. Sifak cu kan bawmh peng ve hna le kan tuah herhmi cu tuah ve hau cu. Kha Jesuh bak nih chimmi si cu. Nannih cu ka thei lo kannih bu cu tu tiang hi sahrawm an thah zong ah pastor sakhua um peng. Va thau seh ti mang ka duh. Cholesterol va tam seh ti mang ka duh. Zeidah ni thim? Thluachuah pe in thim cu chan thawng ka si ruangah si lo. Pathian rian ṭuantu ka si ruang khan si. Kai tlak ruangah si lo. A rian ka ṭuan piakmi Bawipa ruang khan an ka pek ko. Si lo maw? Nannih Khrihfabu zong kha bantuk lungput te kha nan ngeih nakhnga dingah Jesuh sinin ka hin kan cawnmi si. Cu thinlung kan ngeih khawh lonak kong kha khoi nazi cheu caan kan ngei rih te. Kan van cawng cang la. Kha makha kan van rel ta la mu. Rumnak nih minung thinlung a uk cang hnu ahcun Pathian nawlngeihnak a tlau. US minung nih fale nakin chawva an duh deuh cang. Zarhkhat ah nazi paruk shopping. mi he kanmah Laimi cu kan si rih lo nain America ah a cangmi tunai nun bantuk kan ngeih khawh lo nak hnga ding cu zeidah a si ti ahcun Mirang nih materialism an ti. Material timi cu thilri duh bak khi si ko. Cun consumerism ti cu thil thar chuakmi paoh i cawk viar duh peng khi si. Thil thar. Mi hi kan nu le kan pale nih Pathian rian kan ṭuannak hnga ding caah a kan dawntu si ti hi fakpi in kan theih lo a si ahcun kan fale sinah chimh ding le cawnpiak ding kan tlolh lai. Cheukhat cu American le bang cu fa ngeih i zohkhenh lengmang ding nakin zeidah an duh deuh cang? Tangka ngeih i anmah ca i hman ding khan duh deuh cang. Nihin ni ah hin ṭhitumnak te hna zong hi nu le va van umṭi, innchungkhar van dirh i khua van sakṭi hi a ṭha tuk i Pathian nih a kan fialmi si nain i nuamh lonak pakhat te van ngeih ahcun i ṭhen a duh deuhmi an tam cang. Cucaah tuchun caan ah keimah zong nan fate ka si ko, ngakchia ka si ko nain sawm kan duhmi hna cu zeitik hmanh ah nu le va ṭhen hlah usih Laimi cu. Nan pa le zeitluk an muichiat zongah khin i hnek ko hna u. Hnek ṭulmal khi dawh ṭha cu. Pakhat nu le bang cu an pa hi Thlantlang hong tlawn ah hin an hi hi tanglei he cunglei he kor lai. Raza he khat tu nai hmawm la hnar hmul hi chan bak an sau. Cu zong cu ai hne kho ko cu. An ni tuk an ni pathum kha. Zeicah US ram phak i nu le va van i dawt ti lo tluk i a buaimi um ti lo. Si lo maw? Cucaah nu le va kan i dawt khawh nak hnga ding caah a kan dawnkhantu thilri pawl kha atu ah hin aw keimah hmanh nih ka theihmi mu a vapa nih vawlei thilri a duh nu si lo aw a vapa nih vawlei thilri a duh tuk ruangah sau tuk ai ṭhenmi an um cu an rep ṭhan hna an hnupi ah ngeih lo zei lo tiang in vawlei thilri an duh tuk lo motor ṭha tuk hna an i cawk cu motor ṭha tak i cawk mah le i dawh lo ngang nupi le le ngal phit ngang a si thiam lo mi pi khi kan tuah lengmang cu cu i footstep he sok peng chim duhmi cu zeidah si ti nun man sullam taktak cu dirhmun san le a lut tam le nawlngeihnak ngeih a si tiah a ruatmi kan tam deuh cang ti tikah hin dirhmun san timi zong hi ruah a hau. Khrihfabu ah hin nu le hna nubu chairman nangmah na si ko lo maw? Ho? Nubu chairman hi atu hi kum zei tiang hla pe la? Hmai kum in nan thim ti lo citcet in nan uar citcet cu mu. Telephone ka van in chawnh la kha. Si ko lo maw? Laimi hi kan ti chia bak cu. Sinain kan mawh lonak cu kan pem ka te si le kan thiam rih lo. Kan i fian lomi thil tam tuk rak um. Chat chairman hi tlak ruang hmanh ah bu chuah ngammi hna dawh kan um rih cu. A cucu Bible zong a um bak lomi khi mu. Le khi bantuk thil pawl nih hin vawlei hi a kan tem tuk te. Keimah belte pastor ka phuak ve hna selaw zeidah ka lawh hnga tu hi. Ka khuai ve men hna lo kan bu pawl. Le ka chim duhmi cu rumnak nih minung thinlung a uk cang hnu ahcun Pathian nawlngeihnak a tlau timi hi biasual lam he va ngai ta u. Vawlei thilri nih minung thinlung a tei ahcun Bawipa kha kan chungah umnak um ti lo ti. Si ko lo maw? Umnak a ngeih ti lo cu. Bawipa i umpi ti lomi cu Saul siangpahrang pa kha si le depression ngah le a bok tuk khup in vainam an ai sawh khawh aw. Pathian nih dawh kan kaltak a timi si cu nih kha. Kan nih cu amah nih kaltak lo kanmah nih kaltak nak ding ah vawlei thilri nih hin American cu a kan tei tuk tinak kha si. Minung nih fale nakin chawva ngeih an duh deuh. Zarhkhat ah nazi paruk shopping an kal. Mi mirang pawl ca i risat an tuahmi si. Le minung tampi nih cawngia an zoh. Atu hi Lai mi tampi hi online in thil cawk ding a kawlmi kan tam tuk ve cang. Si ko lo maw? Ka fapa te zong hmanh hi dah nungak nih an van kuat le tin nan rak kuat cu aw. Tin hna hi kuat khawh cu tuak tuan hmanh u. A ruah awk hmanh khin thiam ding si lo. Cu tin zong cu an rak i palh hoi le nu tin lawng te an rak kuat. I bunh awk zong ka ṭha lo. Online shopping hi a tam tuk. Ka tupa pakhat zong hi khawle kai lio mi kan sinah um le kum hnih chung hi a ni fatin ti bak khan online thil a cah mi tlung kan in address ah na atu cu ai thinh bak lo voi khat hmanh cah ti lo ai ngol. Cucaah zingka ka chim bantuk khan kan fale an van tlamtlin lo tikah khin lungdong lo tein dawtnak tu langhter uh ti ka chim lengmang mi kha si. Cun thilri duhnak cu Eden dum in ai thok. Eden dum ah cun ho le ho dah an rak ser hmasa bik hna? Adam le Evi an i sernak kong le Evi le Adam mi an i setnak kong kha cu nubu ah khan ka chim dih cang le nan rak zoh dih cang ko la ka chim ti lai lo. Cun Pathian biakṭheng kan thinlung ah thilri nih hmunhma a lak. Pathian a thluachuah nih Pathian a ei. Chim duhmi zeidah a si? Pathian nih lam a kan onhmi nih khan Pathian ei timi cu Pathian lei tu ah i mer loin amah Pathian ei tu tu ah khan kan thluachuah kha kan hman a ti. A tang cem khi cu bang ka rilpi tuah u. Pathian nih midang daw dingin a kan ser i cu dawtnak caah cun thilri chawva hman dingin thluachuah a kan pek. Zumtu ai timi tampi nih thilri tu kha an dawt i minung dang kha cu thilri hmuhnak ah an hman hna. Elkhon timi pa hi nan thei theng la lo. Pekchanhnak kong cauk a ṭialmi si. A cauk hi zung thum renglo chah, million renglo a cauk hi an zuar. Mah pa nih pekchanhnak kong hi a ṭial i a khuaruahhar a si. Cheuhra cheukhat te hna pe duh lomi kan si kan vai sunghnak bu dang ah va lut law law ti Muslim hna hi ti bantuk ah khin Buddhist sinate an in pekter ṭhiam hna la ti. Peknak ai tel lomi biaknak cu a nung lo ti. Hi pa nih hin a ṭialmi cu zoh hmanh u law Pathian nih thluachuah kan pek hi mi midang va dawtnak ding caah si natein a ti. Minung tampi nih cun a midang nakin ahotu dah kan dawt deuh ti? Thilri tu kan dawt deuh ti kha Elkhon nih chim. Kha kan caan dih pah thluahmah la ka van dih pah thluahmah la tuzaan cu pumhnak le thaizing cu pumhnak si cang lai caah khan A Satan ruan ṭuan ning cu dang ah cawlcangh dan phun dang pi seh. Voi dang cawlcangh ning lo lo a. Satan um ti nan zum maw? Nan hmu bal maw? Satan hmanthlak ka kawl le a donghnak cun vokpi hmanthlak ka va hmuh. Vokpi kha mitthli bak hi ti han tla le a ṭap cuahmah ko. Zei ruang hna ṭah hnga ti cu ka van rel le Bawipa hi hrai in rak ka luatter ko ti si. Bawi Jesuh nih khan chim bal ve maw? Zei hrai in ti? Hrai timi zei, zei hrai dah si Jesuh nih timi kha? Ka luatter ko ti voi thum tiang nawl si lo maw? Vokpi nih ti ve cu Christmas lai si le. Laimi hi cu vok ca hrim an ral vok kan si. A luat nga tian nan zum maw? A vok ṭahmi cu kan i chuah ning. Bawipa hi hrai rak ka luatter ko ti. Satan rianṭuannak timi cu zeitindah ai thawk kha? Lucifer in ai thawk si lo maw? Lucifer cu ai dawh tukmi si i Pathian zuamcawh a timh ruangah Pathian nih thlak hna i cheukhat vanmi pawl cu khoika dah an kal vawlei tangah chiah hna ti si lo mei? A cheukhat cu vawlei cungah hin midang tukforh awkah an vak cuahmah ti. Satan nih hin Bible siang tuah ve an ti le tu hin kai cuahmah an ti le. Satan Bible siang kaimi hi kum thum tiang lawng si lai kan nih hi kum li si kan nih Jesuh Bible sianginn he kum thum an kai ah hin a donghnak bik ah biahalnak tuah si. Kha vawlei ah kan thlah cang la le zeitindah mi kha na va hlen hna la timi kha mah te awn ah khan cun degree pek i lukhuh khuh i lawi colh si ti si. Pakhat pa nih vancung khua um lo ka ti la ti. E e e kha ti luklak cun na ti kho ti hna lo. Vancung khua a zum tuk cangmi lawngte an si ti. Pakhat nih khan sualnak timi hi um lo tiah ka chim la ti. Sualnak um lo ti cun sual cuahmah mi nih cun zeitin hme an zumh khawh la ti le. Pahnih cun sung ṭhan. Pakhatnak A awngmi pa cu zeitin hlan na va ti hna la tiah an sayaci pa nih hal le ah poi lo cu a caan um rih ko cu tiah ka va chimh hna la ti le awng colh an ti. Satan cu Pathian nih Pathian a dohtu hna vanmi in ai thawkmi an si le minung thinlung chungah rian a ṭuan zungzalmi an si. Atu kan chim le chun tlak kan chim lengmang mi pawl tuah kho lo dingin hnahnawh a kan petu thil hi um ve. Cucu Satan rianṭuannak si le Peter ah cun zeiti minung a deh cawh hna ee ti. U le nau, hawi le kom, Khrihfabu member khat karlak zong hin siknak chuak seh ti a ṭuan. Cucaah Satan uknak tangah kum ma um lo ti nifatin nai check tikah hin ka Khrihfabu ah hin kei hi Satan nih maw a ka hman lio si maw Jesuh nih dah a ka hman lio ti kha na ruah peng hau. Paul Thilik nih a timi cu mi vialte nih biakhiahnak kan tuah tik paoh ah hin Jesuh caah a tuahmi le Satan caah a tuahmi Jesuh ralchanh in a tuahmi ma cu lawng cu kan i dang ee a ti. Cucaah hika hin Satan rianṭuannak kan zulh paoh ah hin kan i hlawk la tiah ruat hlah u. Mi an ka hleng kan phelh hna ruangah hin kan i miak la tiah ruat hlah u. Zeidah si cu Satan rianṭuannak a donghnak cu mi ke hleng phelh kha si ee ti. Mi thinlung kha a fir hna a ti. Sinain a ṭhawng tuk ve i ti Korin kuat hnihnak ah cun vuleipi ah hin chiandeih bantuk in a hrum ai ve mi bantuk khi a si caah khin ti ralrin lo awk a ṭhalomi a si ee. Van rel ta seh. Khakha Khrihfa nun ah zeitluk i thawngṭha na ngeih lio ko zongah zeituk i thla na cam lio ko zongah philh lo awk tiah Baibal ah a kan cawnpiakmi si. Zeicahtiah vawlei kan nun chung paoh cu a tling ti um kho lo si lo maw? Kan tem chungmi lawng khi si Pathian pennak hi. A donghnak cu thih hnu lawng ah kan luh dingmi si caah vawlei kan um chung cu ti. Johan pahra pahra van rel seh. Bawi Jesuh Khrih vawlei a rat tikah hin aw Zakia kha nan thei ma? Baibal ca chung Zakia kha nan thei maw? Ho can hla si? Nan bua Zakia bantuk an tam ve ma? Ha? Pakhat pa le bang cun a phungchim kha tui tuk cang le Jesuh cu ra le mi bu he Jakob cu thingkung cungah van kai le a pawng ummi pa nih khan silo cu nai pal he van Jakob tum Zakia kai. Zakia kha ngunkhuai khawl si le ngunkhuai khawl timi biafang nan theih paoh ahhin misual ah ruat hna hlah u. Ngunkhuai khawltu cu um hau cu kanmah zong cang kan kholh peng ko hi si lo ma? Sinain ngunkhuai khawl pawl an huatnak hna cu zei ruang dah si ti si ahcun Rom ralkap nih khan an fialmi hna an si tikah hei 30 tu thla a van ti le ka ngei rih lo thaizing ah ti a vok kha i hruai mei ko. Nan theithiam maw? 50 a va zuar 20 ai mah caah tang. Kha tikah mi nih khin ngunkhuai khawl khi misual ti an timi hna kha si. Tangka ngei, ai tuam, vawlei cung i TV ṭha tak ngeih i zoh bal lo, cassette ṭha tak i ngeih i hla fungkhat zong ngeih bal lo, motor ṭha tak ngeih i va le monghter i a pawng i nu le nih mongh. Koi ko koi dir dir kha kha kha. Tuchun pa tam na um kai lo mi cu a poi kho tuk. Nupi le caah angki ṭha tak cawkpiak, ṭhi ṭha tak cawkpiak, suingun kutdong hrolh vialte cawkpiak dih i a zawt i ṭhutpi huam lo. Si lo maw? Mah bantuk kha dah atu i a van timi kha si cu. Na van kir ṭhan kho tan maw? Mifir cu fir duh le thah duh le hrawh duh ah vawlei cung ah hin a ra a ti. Keimah cu nunnak duhdim hmuh ding peknak ding ah ka ra a ti i Jesuh dawtnak hi a menmen lo dawh si cu. Zakia cu thingkung ah cun a kai i Zakia thingkung a kai ngammi hi Laipa hohmanh kan kai ngam la lo. Ningzak tak khi dawh si cu. Zei ruang dah kai ti ahcun kheset zong cu ngei ko hnga tuchan holh cun TV zong inn le lo zong ngei dih ko hnga nain lungseremnak tak ngei bal lo. Nan fiang maw? Hnangam lungdeihnak ngei lo cu Zakia kha. Atu bak hin thingkung kai law ti in ti hna seh hmanh nan kai huam la lo dah ka ti. Cu bak cu Nazareth khua i a chuakmi Nazareth khua i a ṭhangmi Jesuh Khrih ka hmuh ahcun hnangamnak ka hmuh men lai ti dawh rak zumh viar cang cu. Evangelist pawl le thawngṭha chimtu le pastor pawl nih khan phung an chim rih lo ma ah khan General Revelation timi um rih cu vawlei cung hin. General Revelation timi cu hiti khuatuaktannak le khuacuanhnak hin thlarau rianṭuannak um rih tinak kha si. Jesuh Khrih rat hlan ah Pathian nih thlarau rian ṭuan ko lo maw? Kha bantuk nih khan a rak chimh i, aw Jesuh ka ton ahcun lungdeih hnangamnak ka hmuh hmanh maw a ti. Bawi Jesuh Khrih cu thingkung cung cun rak hngah i malai upa pi innkip i ngunkhuai khawltu pi cu thingkung ah cun bok thlur ko le YouTube i a hmanthlak lamang si va zoh law zoh a chiat khawh ning khuaruahhar dah si cu. Mi vialte cu tluk tam lakah cun Jesuh nih amah kha hmuh ve. Chim duhmi cu lungkil thli tein Jesuh hlamnak na ngeih ahcun Jesuh nih hnakkar ah an tenh ve si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nang le kei cu siseh lo. Zakia ṭum hnek. Na umtuning hi dang ngai mi zong nih hohmanh in in rem ti lomi zalam tlang hmanh ai chok ngam ti ding zong na si lo kan ti men la cu. Khekhi do Khrihfa kan sinak sau tuk nang kan i ṭhinh khawh lo cu. Khan na tuah kan ti ti sawh chih ding khi si. Jesuh nih zeiti Zakia ṭum ni na kan tlung la te ko lo maw? Aya Jesuh i kan tlung la ti tluk a sunglawi mi hi um lai lo te. Bible ca belte phunphun lak le biathlam ah ngan pathum a hme pahra kha pastor pa nih mi inn a leng la king lengmang lan ong duh ti lo le ca kha biathlam ngan pathum a hme pahra kha ṭial le tar tak cu ngai hmanh in ka hram ah dir ka dir la ka king ti ni kha pastor pawl zong kha cheu caan cu kan luan pah te ngai ma ram ka di ka king kutka convention ah ro kai dum la timi kha tar la zarh pani ah thawhlawm ah an rak thlak inn ngeitu nih a min kha le pastor pa min ai ṭial lo Khrihfa upa nih khan an va pek la pastor pa nih acun ha chung hruh cu zei pa cu bang na cu bia kan zam man thlak nga ti le a hnu le khan caan rak ṭial ve zei ni sit a ngan pathum a hme pakul khan rak ṭial ve na kan auh lio kha khi pum lawng lo kan si lio si le kan in ong ngam lo Evi le Adam an zam lio kha Zakia Bawi Jesuh nih su a si maw? Minung nan zohkhenhmi hna pawl vialte hi nan sika maw an ṭhat deuh nan dawt hna? Inn bak khan van i luh sila kan nih cu siseh law na rim la maw? A sam chia zong kha kan phawi dih lai daw kan van ti hnga cu si lo maw? Cucu Jesuh nih kha ni lan cu Pathian nih sau tuk rak hman cang. Vulei cu ti na ṭawl si lo maw? Vulei cu mei na ṭawl si lo maw? An ṭha hlei maw minung? Ṭha hlei hlah. Cucaah ka fapa hi cu dawtnak le toidornak in vulei ka tuah lai. Si ko lo maw? Zakia nihin ni chun caan ah tiah a si bak lo le a dawtnak le a zawnruahnak bak kha Zakia nih zoh le amah te bak in zeiti ka ngeihmi thil vialte leiba ka batmi hna si hna seh midang dawtnak zong siseh ka tuah la ti si lo maw? Makha tiang kan phak kha a kan cawnpiak duhmi kha a si. Na pu Lian nih na pu Lian cu ralbawi minthang seh kan fale na cacawngmi nih cun theih ko lai. Vulei pumpuluk kuk lio ahcun mi vialte nih ka hnu hin tin an ka zulh le ralkap bawi cu ka si lai ṭhu dir uh ka ti hna te chela bang cun be nga be be nga be ti khan cer sak lo maw Kawlram kha chengpalang um zong khan a certu pa nih stop ti chim phit la cun zuan thluahmah hau cu sak lo maw Mah tluk in mi a cer khomi ka si i vawlei cung a ṭhawng bik ka kai ruah asinatein ka van thih lai ah hin siaherhtu pakhat hmanh ka ngei lo ti na pu Lian nih. Siaherhtu pakhat hmanh ka ngeih lo pinah hin va thi seh ti ai lawm mi an tam tuk ti. Bawi Jesuh Khrih cu vawlei cung a rat le Kharpianiam khua hrawng hran ah khan lung in cheh an timh i a kian ko hna ning tiah a kianh ti. A duh si cun ciancawng bantuk pahnih thlah hna sila nawn dih hna la cu. Rambu te pawl mu. Sinain Bawi Jesuh Khrih cu dawtnak le toidornak in a nung i a donghnak ah cun vailam cungah an tah taktak a nunnak a thi sihmanhsehlaw ti a zultu minung cu atu tiang thim khawh an si lo ee ti vawlei pumpuluk a zultu an khat cang ee ti amah rianṭuannak thawng vawlei cungah sifahnak vialte hna zong a lo ee ti sizung zong a karh ee a ti American sizung zoh hmanh u biaknak sizung an tam tuk hi nan hmu ko lo maw hi vialte Jesuh nih damnak a tuahmi an duh ruangah an tuahmi si cu sianginn ṭhaṭha vialte cawnpiaknak cu Jesuh nih thok cu aw a zultu kha kum thum a chimh hna le annih kha cu amah Jesuh bak nih chimhmi an si caah khan kum thum ah khan degree ngah kannih cu Jesuh bak chimtu kan um lo tikah khan kum li ah degree kan ngah kha vialte zong Bawi Jesuh tuahmi kha kan van tuah ṭhanmi lawngte kha si ee na pu Lian hrimhrim nih hin vawleicung ralbawi ngan bik pa nih hin a hngar tuk Alexander the Great vawleicung ralbawi vialte lakah ram tam bik a teitu pa hi Baghdad atu i America nih an tukmi Saddam Hussein umnak khua ah khan a zaw. Ralbawi ṭhawng taktak a zaw i sibawi pahra nih an thlop. Sibawi pahra nih an thlop le a dam kho ding si ti lo le thi ding si cang. Biacahnak tuah. Bia pathum cah hna. Ka van thih tikah ka ruak kuang ah hin a khar khar lo in ka kut hi tin nang rak ka leiter te lai ti. Pahnihnak ah ka ruak kuang hi ralbawi pawl nih pu hna hlah seh, sibawi pawl nih pu hna seh ti. A pathumnak ka ngeihmi vialte kai khonmi vialte hi thlan in kan inn tiang nang ka thlahnak lam ah phah dih u ti. Cucu vawlei tuanbia a hmaan bakmi si aw. Ziahmah cu na chim duhnak sibawipa na thih hlan ah rak kan fianter ko. A ruah awk hrim kan thei lo. Minung cu kan thih tikah hin vancung khua kan kainak ding a lam ah hin zeihmanh kan i put khawhmi um lo ti te hi rak thei u a ti. Si maw? Kan chuah lio ah cun a hnu zong ah ka hmuh pah te la. Siani ah cun cucu na ruak kuang cu teh zei ruang dah ralbawi hi tluk tam na ngeihmi hna na putter duh hna lo an ti. Sibawi bak nih pu hna seh ti. Thihnak nunnak tak timi cu Pathian kut lawng a um ti hi vawlei pumpuluk nih rak thei hna seh ti. Sibawi nih hin ka nunnak an ka khamh kho lo. Bawipa nih a za a ti cang ahcun a dih bak a ti. Na ngeihmi thilri vialte cu teh zei ruangah Aw, ka caan um lio te minung herhbaumi ca i rak hmang lo tein ka thihtakmi hi ka thlan thlahnak ka ruak kuang thlahnak ca lawng a pe can ko hi ti rak thei te hna seh ti. Si lo maw? Kha kan caan zong kha van di pah thluahmah le kha cu van, van lonh ko maw biahalnak na kan tuah hnga? Minute pahlei thum a tang. Biahalnak man nan duh keimah dah ka chim la. Anan thathut ding kha. Vom cu ka ṭih nai sai lo, a seh lawng ka ṭih timi nan lo cang hi. Kha Satan nih thil Satan le thilri duhnak a kan tuaitam tawntu lungput cu van rel thluahmah ko seh. Keimah hi tlawmpal te rian ṭuan kho ka van si ka te khi ngakchia te ka si rih. Cui ka rak duh bik mi cu dat khe nazi Laitlang ta kha nan thei ti maw? Sawhsawh mi te kha mak kha ka ngeih bak ahcun ka zungzal kha kai kai lawm cang la ka rak ti. A ngeihnak ding lam khan 350 herh la 350 zong cu ka pa nih ka kawl a ka pe kho bal lo cu aw. Ka pa cu vuan ṭhan si le lahkhah van tho i a van lawi pah ah khin ka van i zul le pudar huat sathahnak ah khan kan kal le vok ana sa tit zong kan cawk kho bal lo a ke kha kan vokpi fa hring ding la tiah kan va cawk lo ma kha kanmah nih kan ei lengmang. Kan vokpi fa hring ding la vai vai na ke cuar kan duh kan ti la sapi sial kan hrem kan zi kan zi la cimui kan phul kan ei tawn cu kan harsa tuk kan ngeih lo tikah da khena zi ka hmuh khawh nak ding zeidah singha ka ti la ti phul pawl kha leikuang caw an ra than tlang ah ka zul hna le leikuang he ka co le te ka ke le ka kut hna hi a ka kuaih dih he ka bat tuk nak ah hin cu nazi ka hmuh ah cun ai ṭan ko ka ti tling ko la ka ti le ka van hmuh dih bak zarh kha ka ṭuan hnu ah hin rawl ka chumh piak dih rih hna leivor vialte ka thai piak rih hna 350 ka pek le hnaring pa dawr ah Thlantlang ka vai cawk Thlantlang cu nazi sai ngei paoh khan hnaring lawng ten rak si kho nan theih ko la khan Ka pa nih lei kan kal pa hin ziah hme kan lei kalnak he fung khiah awk zong um ti lo ti nazi ṭaihnak khan ka rak khiah dih hna ti dihlak. Ka rak sawhnak dih ti fung bak khan rak ṭaih rak si kaw nan thei ti maw? Minung thinlung hi thilri duhnak a um si ahcun a kua kau chin lengmang ti si. Mifim pawl nih te a kua kau chin lengmang i a phih khawhnak hi Pathian bia lawnglawng a si ee. Cucaah thilri duhnak cu ma cucu ka van ngei ciammam lo aw kai cawk le ka duh tling rua la ka timi cu tlawmpal ka van um ciammam le zarh khat zarh hnih ka van tuai le ma ka duh ti lo. Heru set ding kan nan thei ti maw? Hawi heru set ding cycle kha ka duh cang thong nga sa cang kha 350 khoi ah dah kai ṭhial. A zei khi Thlantlang lam hna cu set ding lamnak zong ṭha lo cu chuk le cho lawng te ril hmanh in ril ah khan fawi deuh mi khi. Heru set bing bak tu ka pa na ka cawk piak au Bible siang ka kai cang la ka ti le fale cu a kan dawt tuk ve hrat le vok bak a ka zuar piak le thong ngan a ka cawk piak cung hin pa ta kha kan cawk Ka hnangam ning hi ka denṭaihnak bak hin ka sep ding heru cu ka ṭaih le a tleu tuk ning hi thawai fu le a zak pathal bak ai teng. Thawai fu le zak pathal bak ai teng le sianginn ka van kai le a hmai bang ka van dirter le kan class i ummi B.Tech kum khatnak kaimi pawl kha Khoika hmanh ah nan inn ah thlalang bih ti hlah u. Ka sep bing ah thlalang bih u ka ti. Ka sep bing ahcun thlalang ka bihter hna caah. Kai nuam maw nuam. Natein makha sep bing kha nuamhnak taktak a rak ka petu rak si hoi ṭhan lo. Khani khan TV duhnak a van ka pek hoi. TV duhnak hnu ah khan TV bawm khe van i tel rih hoi. Ka chim duhmi cu mifim pawl nih an chimmi cu vawlei thilri duhnak kan ngeih tikah hin ti kan herhmi cu kan duh hau i kan kawl hau sinatin kan herh lomi caah cun kan lungthin tu kha a kauhter chin lengmang ee. A kua chin lengmang i cu a phit khotu cu vawlei thilri zeitik hmanh ah si bal lo te. Mah te cun nan ka zul ta la maw? Vawlei thilri nih thilri duhnak a phit kho lo. Pathian bia nih kan saduhthah le hnangamnak a tlinter. Mah khakha biapi tuk. Ngeih kan herh ko sinain duh kan herh lo. Mah khakha kan theihthiam lo si ahcun lungrethei cikcek in kan um la. Tangka tam deuh da van ngeih hmanh ah khin na lungre thei la ruang cu an ka cawi sual la maw ti na phang la le. Cun Satan nih timi cu mah nu mah pa na co ahcun hnangamnak na ngei lai ti khi a kan chimh tawn. Nu le pa karlak i tukforhnak a si tawn. Kan duhmi co cu hopaoh kan duh dih ko sinatein kan duhmi dihlak cu co awk kan ṭha lo cu aw. Ka duhmi dihlak co hna ning law Solomon nak an tam deuh la cu Solomon nupi na. Solomon nupi le bang kha cu siasang cung i a ka chimhnak ah thongkhat khan si ti le a tak kha 700 a sit kha a sit kha 700 a sit deuh vak lomi kha 300 a hi 300 pawl hrim nih cun a huat tuk ti Solomon kha kum thum a voi khat lawng na rang kan ti ti. Chim duhmi cu vawlei cungah hin duhmi co khawh lo caan um kho men si lo maw? Tha bia kan hal ta la. Ho la kal hnga? Ang hmaicam ṭhumi ah na hawikom ṭha takmi nih nungak helh. Thing ai kar thum hrawng ceh piak hna. Lai lei nungak khel kha cun theih ko kho. Rian bawmh bak kha si cu. Ma cun a pa hna kha an an cawn i suk hna khan he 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 te na bengh piak. A bengh piak hna. A pa hna kha zuhui hna va dangh thul hei ti bantuk. An fialmi paoh kha kum thum chung tuah piak la a van sah cem kha ka far kan dawtnak cu na theih dih cang ko. A phi rak ka pe ve cang law tiah a ti le nungak nu nih nang hi cu ee nu le va si ding le ai duh ding nak cha cun hawikom si ah hin san na tlai deuh a ti. Na hawikom ṭha tuk si a ngaihchia tuk a lungdong tuk cang le zeihmanh nih a bo ah tang ti lo ti a khan sa cang kha ka kawi man ti bak cu ka tong lai zeitindah ka um hnga tiah an hal. Zeitin hlan na leh la? Ha. Cutin pei ka hawipa pakhat zong um ve le hngak tiah hri nai awh cu na ti la ma? Zeitin la na leh la ṭha tein chim. Thingtum leh lawng, nu leh lawng ti le a zuam rih ko ka ti lai. Mah nu bak cu va helh rih ko na ti la te. Ma cun zeitin hla ka leh hnga tiah na ruah? Piat seh ei ti hrawng lawng tang cang te. Keimah bang ka ti selaw te kei cu counseling he ka kaimi si caah mi thinlung damternak bawmtu ka si le kei cu ka ti sela ah atu lio i na lungretheihnak kha kan theihpiak tuk. Ṭha maw mu cu? Ṭha maw? Hri hri um ko he ti ma ṭha deuh ma kha kha. Zei la ṭha deuh? Putum kan i chuak tuk i Mandalay ah phawti toih ṭi pengmi kan si. Nupi le kan ṭih tuk hna la kan kan nu le cu ṭhi u la nan ṭih cio ko hna la kan ti. Ah, theihpi sinain aw vulei cungah hin nu hi amah lawng si lo. Tlangval kan si zong pa hi amah lawng si lo si lo maw? Atu le kan mino pawl kan fale pawl hi aw nungak tlangval ai ai brik mi an tam tuk le a lungrawk mi an tam tuk cu. Tha te hngal hna ahcun tampi um nain nan hno a lung lo ahcun zeihmanh in chim ngam hna la lo. Ho paoh nih phuan cu kan ṭih dih cu a hnoh lungmi zong kan chimh ngam cu. Ah na thinphang hlah. Bawipa timi zong kan ngei hoi rih cu teh. Na caah hin ruahchannak tam tuk na ngei rih. Si lo maw? Capo i van chap lo bang cang khi nu lo bang hna cu an duh lomi na van ṭha dawk aw. A nu khi mi fel lo ngai si la ngakchia lo dabbu na pumpluk rak toih mi si le. Khakhat cu capo mu. Nihin ni chun caan i Laimi kan society kan i nuamh lo cemnak pakhat ka hmuhmi cu teh mi kan i ṭih dih. A ruang cu miphuan kan hmang tuk. Counseling perspective kan ngei lo. Mi, mi bawmhchanhnak lungthin kan ngei lo. Thilrit ka ngei cu minung thilrit timi hi keng phurhmi khi si lo cu lungthin thilrit si cu. Lungthin thilrit kha na chim lo ahcun zeitik hmanh chuak kho lo. Pastor pawl kan bochan lang kan chim chel caan cun pastor pawl nih phungchim kan theih lo caan ah makhat tette khannak an man hoi la. A sin pit lo ning hen do mak tuk. Atu ai ni ka farnu cungah ka thilrit cuai hnih ka ngei thilrit cuai khat ka ṭhumh cuai khat ke nih kai tan ka zaang deuh ngai cang. Cucu biachimnak an si cu. A ngaitu nih khan a ngeihmi kha anih kha cuai khat ai laknak si. Kannih cu bia kan ngai kho lo. Vei he khin kan i lo cu khabawi pawl meithal in na kah i pakhat nih van kah lio paoh lungphen te ṭhut i a dih ah zeitin kei nih ka kah ve la ti cuai khat ka ṭhum le ṭhum hnawhmi cu thilrit tuk cu. Cucaah pastor rian hi a har bik ka tinak cu zeidang vialte hi cu ka tuah khawh dih ko. Mi thilrit phurh ding a tam tuk. Nan pastor te nehsawh bak hna hlah u. An phurhmi tam tuk an zapi sin i an chim lo dingmi an kenmi tam tuk cu. Cun nanmah zong nih chim hna u. Atu hi amah hi ka van ṭhum le cuai khat ai phurh tikah cun it kho ti lo. Na ka kong kha ruat peng cang ka chimmi ka. Ho hlah aw ka zumh cemmi ka chimh ve hnga aw. Amah ta kha pin le va chiah hau cang cu. Zum cemmi chim ding kha kawl le zum cemmi kha va chim ve. Khan i khan cuai khat te cu rak i phurh ve cang le. Mei do Amer hi atu a biapi Laimi ca a biapi mi cu kan damnak hnga ding ca hawikom ṭha ngeih kan hau. Silo ma kan thilrit a kan theihpitu kan sining te a kan cohlangtu minung kan herh. Cucu Jesuh Khrih nih a rak tuah zungzal mi kha si. Lungretheihnak ngeimi, thilritnak ngeimi paoh zeitik hmanh a si bal hna lo. An thilrit chan in damnak tu kha a kawlpiak peng hna si lo maw? Pakhat sinah va chanh, pakhat sinah va chanh, va chanh le cuai khat te cu vai chok le cuai khat ai chok khin green tea hrawng khin bang ra le sawt phawt khin van kai le keimah sin hong phak te ka cun cuai khat kha zei ti dai chuah cang cuai hra hrawng ai chuah cang ma cu kan zawt birnak si tawn cu a la kha khate kha Laimi nih khin kan thiam deuh hau timi kha van peh deuh mi si cun zeiti paoh in kawl ko a hnu ah Pathian lung na ton ṭhan te ko lai timi hi tunai Satan tukforhnak kan chimmi a caan um ko rih. Saul i ai palh cemmi cu zeidah a si? Pathian duhnak tlinternak hnga ding caah cun zeiti paoh in thil hi tuah ko ning law a hnu ah a lung ka tlinter te lai ti kha rak i timhmi si. Cucaah va tuah hlah timi kha tuah le tu thau thau van i tlunpi si lo maw? Cu tikah zei nih ti Samuel nih nangmah nih na khangh thawi dingmi rimhmui nih Pathian a lawmhter lai tiah ruat hlah. A ruang cu rimhmui khangh thawi cu timi cu a rak lar tuk cu mah lio ah asinain a kawl dan kha hmaan lo caah Pathian ai lawm lo ti. Kannih zong hi mission rian kan ṭuan la kan ti zongah kan ngeih tikah kan ti, cuti kan ti tikah kan ti, silo sile a zeiti lam i ka kawl paoh ah a hnu ah van ṭha ṭhan te ko la kan timi kha Satan rianṭuannak pakhat a si ti kha langhter ka duh. Cun hmuh lei paoh in na rumnak caah a biapi bik hei ti bantuk Satan tukforhnak khi si ti si le kan caan dih cang caah ka ngol ko cang la mu. Le tuzan pumhnak ah Bawipa nih ton ṭhannak rak kan pe selaw biahal ding nan ngeih sila minute 5 te ngah maw? Ha? Oh, kan hnu ve fam cu. Biahalnak pahnih pathum tal um lo cun si la lo hi aw. Mah tluk cun mafiang lak in ka chim khawh viar. Nan chat a hmasat cem ka rat i pakhat pa a ṭang ai cumhnak kha nan philh cang maw? Nan philh maw? Ah, atu hi hmai kum ka rat zong atu ka chimmi chim ṭhan viar hau te lai. Pakhat pa kha ṭang ai cum na ṭap peng kho. Nan chat bak lawng ah ka chimmi si ka dang ah ka chim lo. A ṭang ai cum ṭap peng le zian na ṭah peng ka dua na derthawm tuk hi cum hlah na thi sual mi vuak hau lo na thi sual la kan timi kha na derthawm tuk i cum lengmang hlah tiah ka pa chimmi ka ngai lo le mah bo ah hi ka tong ti cu zeihmanh cu cu nai cumh lengmang le na pa chimmi cu zei hla si le an chim le na ngaih lo le mah ti tluk cun na lung fah le na ṭah ka ti le ka ngai fam lo le ka theih fam lo cu. Sine le donghnak rak kan tuah piak ko ne o kai lawm. Cang. Sicun kan i lawm tuk hringhran suimilam paruk chung din lo tein cat lo tein kan mit zong ku kho lo tiangin a vun kan chimh i kan i ṭhathnempi lai ti kha ruahchannak tampi ka ngei. Kha vialte thi dengmang in a sam zong rang dihlak kan ca a relmi vialte kha kannih nih suimilam paruk chungah kha vialte kan vun ngaih kan vun theih khawhmi hi cu pumpak cio kan nunnak ah siseh kan innchungkhar khar ah siseh kan pawngkam ca siseh kan Khrihfabu ca siseh a ṭhahnem lai timi kha a ṭhahnem hrimhrim lai timi kha ruahchannak tampi ka ngei. Cun hika khin hika lei a ṭhumi pawl khi Sunday school siasiam kan siamah tein si I thaizing kip tu in tung a si hnga ding mi te cun vun si su mu. An i dawh tuk. Mah ca cun saupi an i hrem ve cu. Cawnpiak lio cun ngah lo cu. Si vai zahan kha a kan tinak ah khan capo ka sai tikah hin khi inn va ṭin dih hnu nih a ni ding phun lawng te nan si te a chim duhnak kha milung khat phor nan tam tuk tinak phun khi an si rua ka chim lio ah nan ni lo tikha ti kha si ni hin cu milung khat phor cu kan um ti lo kan zapi tein kan ni dih cang ko lo mai kan zapi tein kan ni dih cang kan i lawm tuk cun tuzan hi a tang rih. Cun thaizing zong kha a tang rih kan zapi tein chuah khawh i zuam hna usih. Cun a vun kan theihthiam ngai fawn nihin tu lio cu Zophei Fellowship um lio caan kha a si nain te khan minung hi vialte kan rak chuah khawhmi zong hi Pathian lamhruainak le duhnak taktak a si ca zong ah khan amah zong nih a kan ruahthiam ngai ko timi zong kha vun chim ṭhan ka duh i atu cu kan zapi tein kan vun dir hna lai i thangṭhat thluachuahnak hla kan sa lai i ka hin Reverend Ngun Kham thluachuah peknak in nihin kan caan kha kan vun donghter lai i zan nazi 7 ah kan pumhnak um ṭhan lai. A kan petu Pathian a.